Lalai awolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Lalai awolo nɛɛ ji lala wolo kɛ sɔlemɔ wolo ni yɔɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli. Mɛi srɔtoi srɔtoi ŋmala, ni amɛye be babaoo yɛ he dani amɛgbe naa. Israelbii bua lalai kɛ sɔlemɔi nɛɛ anaa, ni nomɛi amɛkɛja Nyɔŋmɔ, ni no sɛɛ lɛ aŋɔ ni akɛfata amɛŋmalɛ krɔŋkrɔŋ lɛ he. Nɛkɛ jamɔ lalai nɛɛ srɔtoi srɔtoi ni. Akɛ lalai nɛɛ ekomɛi jieɔ Nyɔŋmɔ yi, ni akɛ ekomɛi jaa lɛ. Akɛ ekomɛi sɔleɔ kɛbiɔ yelikɛbuamɔ, loo hebuu, loo yiwalaheremɔ. Akɛ lalai lɛ ekomɛi biɔ eshai faa, ni akɛ ekomɛi daa Nyɔŋmɔ shi yɛ ejɔɔmɔ ahewɔ. Yudafoi lɛ kɛ lalai nɛɛ ekomɛi kpaa Naa Nyɔŋmɔ fai bɔ ni afee ni egbala henyɛlɔi atoi. Akɛsɔleɔ ahaa he, ni akɛsɔleɔ ahaa maŋ hu. Sɔlemɔi lɛ ekomɛi tsɔɔ faŋŋ bɔ ni gbɔmɔ nuɔ nii ahe ehaa enyɛmi gbɔmɔ. Ni ekomɛi hu tsɔɔ bɔ ni nibii ahe hiaa Nyɔŋmɔ webii, kɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ webii fɛɛ nuɔ nii ahe hu haa amɛnyɛmimɛi gbɔmɛi. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu kɛ lalai nɛɛ tsu nii. Ni mɛi hu ni ŋmala kpaŋmɔ hee lɛ tsi lalai nɛɛ ekomɛi atã yɛ amɛniŋmaa mli. Hewɔ lɛ, lalai awolo lɛ batsɔ Kristo asafo lɛ wolo ni jara wa kɛjɛ Kristo asafo lɛ shishijee mli tɔɔ. Mlijaramɔi. Lalai 150 ni yɔɔ wolo nɛɛ mli lɛ, ajara mli enumɔ. Nomɛi ji: kɛjɛ klɛŋklɛŋ lala kɛyata lala ni ji 41. No sɛɛ, lala ni ji 42 kɛyata lala ni ji 72. Nɔ ni ji etɛ, lala ni ji 73 kɛyashi lala ni ji 89. Ejwɛ nɔ ji lala ni ji 90 kɛyata lala ni ji 106. Ni enaamuu ji lala 107 kɛyashi lala 150. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa lalai atoi. Klɛŋklɛŋ wolo lɛ. Klɛŋklɛŋ lala. Miishɛɛ krɔŋŋ. Ajɔɔ mɛi ni booo mɛi fɔji aŋaawoo toi, ni amɛkɛ eshafeelɔi ebɔɔɔ, ni amɛtaaa hefɛoyelɔi ateŋ. Shi moŋ, amɛmii shɛɔ Yehowa mla lɛ he, ni amɛjwɛŋɔ he daa shwane kɛ nyɔɔŋ fɛɛ. Amɛtamɔ tsei ni atɛo yɛ fai atoiiaŋ, ni woɔ yibii yɛ amɛbe mli, ni amɛbai kplaaa, ni nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfeɔ lɛ shwereɔ. Mɛi fɔji bɛ nakai. Amɛ lɛ, amɛtamɔ tutu ni kɔɔyɔɔ loɔ kɛyaa. No hewɔ lɛ, eshafeelɔi nyɛŋ kojomɔ naa amɛdamɔ. Amɛnaŋ gbɛhe yɛ Nyɔŋmɔ webii lɛ ateŋ. Ejaakɛ Yehowa kudɔɔ jalɔi agbɛlɛ, shi mɛi fɔji agbɛlɛ, ekɛ mɛi fɔji yaa hiɛkpatamɔ mli. Lala 2. Maŋtsɛ ni Yehowa efɔ lɛ mu lɛ. Mɛɛba majimaji lɛ toɔ atuatsemɔ he ajina? Mɛɛba maŋbii lɛ kpaŋɔ kpaŋmɔ fɔji? Shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi lɛ tseɔ atua, ni lumɛi lɛ hu feɔ ekome. Amɛkpaŋɔ Yehowa kɛ maŋtsɛ ni efɔ lɛ mu lɛ yinɔ. Amɛkɛɔ akɛ, Nyɛhaa wɔkumɔa amɛgboklɛi lɛ, ni wɔtsirɛ amɛkɔsɔŋkɔsɔi lɛ yɛ wɔhe. Nuŋtsɔ, mɔ ni ta emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ yɛ ŋwɛi lɛ ŋmɔɔ amɛ, ni eyeɔ amɛhe fɛo hu. Ekɛ amɛ aaawie yɛ emlifu naa, ni ekɛ mlila aaawo amɛhe gbeyei. Ekɛɛ, Miwo mimaŋtsɛ yɛ Zion, migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Mashiɛ akpɔ ko ni Yehowa ewo mi. Ekɛɛ, Mibi ji o, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mifɔ o. Bi mi, ni maŋɔ majimaji lɛ maha o akɛ ogboshinii, ni shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ aaatsɔ ogbɛfaŋnɔ. Okɛ dade dɛhiɛmɔtso aaakumɔ amɛ wɔtsɔwɔtsɔ, ni ooojwara amɛ tamɔ gbɛshɔlɔ gbɛ. No hewɔ lɛ, nyɛ maŋtsɛmɛi, nyɛlea nii, nyɛ shikpɔŋ lɛ nɔ nɔyelɔi, nyɛkwɛa jogbaŋŋ. Nyɛsɔmɔa Yehowa kɛ gbeyeishemɔ, nyɛkɛ hekpokpomɔ akotoa lɛ. Kɛjeee nakai lɛ, emli baafu nyɛ oya, ni nyɛhiɛ aaakpata. Ajɔɔ mɛi fɛɛ ni baa lɛ abo lɛ. Lala 3. Leebi sɔlemɔ ha yelikɛbuamɔ. Ao Yehowa, kwɛ mɛi abɔ sɔŋŋ ni haoɔ mi, mɛi babaoo ni teɔ shi wuɔ mi. Mɛi pii kɛɔ yɛ mihe akɛ, mɔ nɛɛ lɛ, enaŋ yiwalaheremɔ ko yɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Shi Yehowa, bo ji mihebuu tsɛŋ, bo ji minunyam, bo ohaa mihiɛ baa nyam. Miwoɔ migbee nɔ mibolɔɔ mitsɛɔ Yehowa, ni ejɛɔ egɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ ehereɔ mi nɔ. Mikaa shi miwɔɔ, ni mihiɛ tsɔɔ, ejaakɛ Yehowa buɔ mihe nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ. Misheee mɛi akpei akpei abɔ ni ebɔ nsra ewo mihe lɛ gbeyei. Ao Yehowa, tee shi. MiNyɔŋmɔ, baahere miyiwala, ejaakɛ bo otswia mihenyɛlɔi anii, ni okumɔ amɛnyɔnyɔji owoɔ amɛdaaŋ. Kunimyeli lɛ, Yehowa dɛŋ ejɛɔ. Yehowa, ojɔɔmɔ aba omaŋ lɛ nɔ. Lala 4. Gbɛkɛ sɔlemɔ kɛha yelikɛbuamɔ. Mijalɛ Nyɔŋmɔ kɛ mitsɛ lɛ, heremɔ mi nɔ. Kɛ efi mi lɛ, bo ofɛneɔ mi. Naa mi mɔbɔ, ni obo mifaikpamɔ toi. Nyɛ gbɔmɛi adesai, mɛɛ beyinɔ nyɛaagbe minunyam lɛ he guɔ kɛyashi? Shi yɛ nyiɛ nɔŋŋ ni nyɛaasumɔ yaka nii, ni nyɛaatao amale sɛɛgbɛ. Nyɛnaa nyɛlea akɛ Yehowa eŋɔ jalɔ lɛ eha ehe, hewɔ lɛ kɛ mitsɛ lɛ lɛ, eboɔ mi toi. Kɛji agba nyɛnaa lɛ, nyɛkafea esha. Nyɛjwɛŋa enɛ he jogbaŋŋ yɛ nyɛsaa nɔ, ni nyɛfea dioo. Nyɛshãa afɔlei ni sa, ni nyɛŋɔa nyɛhiɛ nyɛfɔa Yehowa nɔ. Mɛi pii kɛɔ akɛ, namɔ aaafee wɔ ejurɔ? Ao Yehowa, tse ohiɛ oha wɔ. Oha mimli efili mi aahu fe bɔ ni amɛble kɛ amɛwein pii aaanyɛ aha amɛmli afili amɛ. Hejɔlɛ mli maka shi mawɔ yɛ, ejaakɛ bo Yehowa, okome pɛ ohaa mihiɔ shi shweshweeshwe. Lala 5. Sɔlemɔ kɛha hebuu. Ao Yehowa, bo miwiemɔi lɛ atoi, koni onu mikɔmɔ ni miyeɔ lɛ he oha mi. Mimaŋtsɛ kɛ miNyɔŋmɔ, feemɔ toi oha mibolɔmɔ lɛ, ejaakɛ bo fai mikpaa nɛɛ. Ao Yehowa, leebi lɛ bo migbee toi. Leebi lɛ bo fai mikpaa, ni bo ohetoo gbɛ mikwɛɔ. Ejaakɛ ojeee Nyɔŋmɔ ni naa efɔŋfeemɔ he tsui, ni mɔ fɔŋ hu kɛ bo ehiii shi. Hewolɔi nyɛɛɛ ohiɛ amɛdamɔ, ni onyɛɔ efɔŋfeelɔi fɛɛ. Okpataa amalelɔi ahiɛ, lashishwielɔi kɛ shishiulɔi lɛ, Yehowa miihi amɛ. Shi mi lɛ, yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ naa lɛ, maba owe lɛ. Mikɛ woo aaaja bo yɛ osɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ. Yehowa, kplamɔ mi yɛ ojalɛ lɛ naa yɛ mihenyɛlɔi lɛ ahewɔ. Ha ogbɛ aka shi faŋŋ aha mi, ejaakɛ anɔkwa kome nɛkɛ bɛ amɛdaaŋ, amɛtsuiŋ eyi obɔ kɛ fitemɔ. Amɛsɛ̃ lɛ, gbonyobu ni agbele naa ni, amɛkɛ amɛlilɛi wieɔ dɔkɔbii. Ao Nyɔŋmɔ, ha amɛsɔ̃ abua amɛyiteŋ, ha amɛyiŋshai lɛ nɔŋŋ akpata amɛhiɛ. Shwɛmɔ amɛ oshwie, ejaakɛ amɛtɔ̃ onɔ babaoo, ni amɛtse ohiɛ atua. Shi mɛi fɛɛ ni baabɔa bo lɛ, amɛmli filiɔ amɛ. Ha amɛlalalai be fɛɛ be kɛ miishɛɛ. Mɛi fɛɛ ni sumɔɔ ogbɛi lɛ, fã amɛhe ni oha amɛnya. Ejaakɛ bo Yehowa lɛ, jalɔ ojɔɔ, ni okɛ mlihilɛ buɔ amɛhe tamɔ tsɛŋ. Lala 6. Sɔlemɔ kɛha yelikɛbuamɔ yɛ haomɔ beiaŋ. Ao Yehowa, kaaka mihiɛ yɛ omlifu mli, ni okɛ mlila hu akagbala mitoi. Ao Yehowa, naa mi mɔbɔ, ejaakɛ migbɔjɔ. Ao Yehowa, tsa mi, ejaakɛ miikpokpo kɛ gbeyei. Misusuma hu miikpokpo naakpa. Shi, ao Yehowa, kɛyaashi mɛɛ be? Ao Yehowa, ku osɛɛ, heremɔ miyiwala, baakpɔ̃ mi yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ hewɔ. Ejaakɛ akaiii bo yɛ gbele mli, ni gbohiiaje hu, namɔ aaajie oyi yɛ jɛi? Etɔ mi kɛ kɛɛmɔ, mifɔɔ misaa tsɔtsɔɔtsɔ daa nyɔɔŋ kɛ yaafonu. Awerɛho eha mihiŋmɛi eshuu, ni mihenyɛlɔi lɛ ahewɔ lɛ, mihiŋmɛi anɔ eha. Nyɛjea minɔ nyɛyaa, nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛtsuɔ nifɔɔjianii lɛ, ejaakɛ Yehowa enu miyaafogbee lɛ. Yehowa enu mifaikpamɔ lɛ, Yehowa ebo misɔlemɔ toi. Mihenyɛlɔi lɛ fɛɛ ahiɛ aagboi, ni amɛaahao naakpa. Amɛaaku amɛsɛɛ, ni amɛhiɛ aagboi trukaa. Lala 7. Jalɛ saneyeli he sɔlemɔ. Ao Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, bo abo mibaa. Heremɔ miyiwala, ni ojie mi yɛ mɛi fɛɛ ni nyiɛ misɛɛ lɛ adɛŋ. Heremɔ mi, koni henyɛlɔi lɛ akagbala mi kɛtee he ni jielɔ ko bɛ, ni amɛyatserɛ mimli tamɔ jata. Ao Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, kɛji mitɔ̃ mɔ ko nɔ, kɛji mifee naanyo ko efɔŋ, kɛji miwa mɛi ni he tsɔ̃ɔ mi yakatswaa lɛ ayi lɛ, no lɛ ha mihenyɛlɔi lɛ atuu mi ni amɛmɔ mi, ni amɛnaanaa minɔ yɛ shikpɔŋ ni magbo, ni maka mlu mli. Ao Yehowa, tee shi kɛ mlila. Wo ohe nɔ yɛ mihenyɛlɔi lɛ agrimɔ lɛ hewɔ. Ao mi-Nyɔŋmɔ, ohiɛ atsɛ̃, bo ni oto kojomɔ ofɔ shi. Buamɔ asafo kui lɛ anaa kɛbɔle ohe kɛkpe, ni ojɛ ŋwɛi oye amɛnɔ. Yehowa, bo okojoɔ mɛi fɛɛ. Ao Yehowa, kojomɔ mi yɛ mijalɛ lɛ naa, ejaakɛ mi lɛ, mifeko efɔŋ ko. Ao, ha mɛi fɔji anɔ fɔŋfeemɔ lɛ sɛɛ afo. Shi jalɔi lɛ, ojɔrɔ amɛ. Ejaakɛ bo ji jalɛ Nyɔŋmɔ ni okɛ atsui kɛ jwɛŋmɔ okwɛɔ. Naa Nyɔŋmɔ ji mitsɛŋ. Lɛ ehereɔ mɛi ni ja yɛ amɛtsuiiaŋ lɛ. Nyɔŋmɔ lɛ, jalɛ naa kojolɔ ni. Ebuɔ efɔŋfeelɔ fɔ be fɛɛ be. Kɛji gbɔmɔ tsakeee etsui lɛ, Nyɔŋmɔ ejwɛ eklante naa, ni edɔ egaitso lɛ mli ni eta. Esaa emɔgbee dade lɛ etooo, ni eha egai mlibii lɛ miikpɛ tamɔ la. Mɛi fɔji jwɛŋɔ efɔŋ ni amɛŋɔɔ efɔŋ hɔ, ni amɛfɔɔ amale. Etsaa bu ni eha emli kwɔɔ, ni lɛ nɔŋŋ egbeɔ bu ni etsa lɛ mli. Emusu buaa lɛ diɛŋtsɛ eyiteŋ, ni eyiwala lɛ wulaa lɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ eyiteŋ. Mada Yehowa shi yɛ ejalɛ naa, ni mala majie Yehowa, ŋwɛi flooflonyo lɛ, gbɛi lɛ yi. Lala 8. Nyɔŋmɔ agbojee kɛ gbɔmɔ anunyam. Ao Yehowa wɔ-Nuŋtsɔ, ogbɛi lɛ je agbo yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Okɛ anunyam eha ŋwɛi flooflo. Ohenyɛlɔi ahewɔ lɛ, osaa hewalɛ oto yɛ gbekɛbii kɛ abifabii anaa, bɔ ni afee ni oha ohenyɛlɔi lɛ amɔ amɛnaa ni amɛfee diŋŋ. Kɛ mikwɛ oŋwɛi kɛ onine naa nitsumɔi lɛ, nyɔɔŋtsere kɛ ŋulamii ni obɔ lɛ, mɛni ji gbɔmɔ adesa ni ojwɛŋɔ ehe? Namɔ po ji gbɔmɔ bi ni ogbaa ohe naa yɛ ehe? Kɛlɛ, shwɛ sharao ni oha ekɛ bo Nyɔŋmɔ aye egbɔ, ni okɛ anunyam kɛ woo efi lɛ akekre. Bo oha lɛ hegbɛ ni ekɛyeɔ onine naa nitsumɔi lɛ fɛɛ anɔ. Oŋɔ nibii nɛɛ fɛɛ oto enajiaŋ shi ni eye amɛnɔ. Tooi kɛ tsinai fɛɛ tswɛm, kɛ ŋaŋ kooloi hu, kɛ ŋwɛi loofɔji kɛ ŋshɔŋ loi fɛɛ, kɛ bɔɔ nibii fɛɛ ni yɔɔ ŋshɔ mli hu. Yehowa wɔ-Nuŋtsɔ, ogbɛi lɛ je agbo yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Lala 9. Shidaa aha Nyɔŋmɔ yɛ jalɛ saneyeli hewɔ. Mada Yehowa shi kɛ mitsui fɛɛ, ni magba onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ matsɔɔ. Ohewɔ lɛ manya, ni mimli aaafli mi. Bo ofe ni oyɔɔ ŋwɛi flooflo. Mala ni majie ogbɛi lɛ yi. Mihenyɛlɔi lɛ ku amɛsɛɛ, amɛgbeegbee shi, ni amɛpleneee yɛ ohiɛ. Anɔkwale kɛ jalɛ saneyelɔ ji bo yɛ okojomɔ mli. Otao maŋtsɛsɛi lɛ nɔ ni oye jalɛ sane oha mi. Okã majimaji lɛ ahiɛ, okpata mɛi fɔji lɛ ahiɛ. Ogbe amɛgbɛi kwraa kwraa kɛmiiya naanɔi anaanɔ. Henyɛlɔi lɛ asɛɛ efo kɛmiiya naanɔ. Obutu amɛmaji wuji lɛ, ni kaimɔ po akaiii amɛ dɔŋŋ. Shi Yehowa lɛ, lɛ lɛ eeye maŋtsɛ kɛmiiya naanɔ. Emaŋtsɛsɛi lɛ ma shi shiŋŋ kɛha kojomɔ. Ekojoɔ je lɛ yɛ jalɛ naa, ekwɛɛɛ hiɛŋ ekojooo mɛi. Yehowa ji abobaahe ha mɛi ni awa amɛyi lɛ, eji abobaahe yɛ fimɔ bei amli. Ni mɛi ni le ogbɛi lɛ ŋɔɔ amɛhiɛ amɛfɔɔ onɔ, ejaakɛ bo, Yehowa, okwaaa mɛi ni taoɔ osɛɛgbɛ lɛ. Nyɛlaa nyɛjiea Yehowa ni yɔɔ Zion lɛ yi, nyɛgbaa enitsumɔi lɛ yɛ majimaji lɛ amli, ejaakɛ lɛ mɔ ni etɔɔ la he owele lɛ, ekaiɔ mɛi ni piŋɔ, ni ehiɛ kpaaa nɔnalɔi abolɔmɔ nɔ. Ao Yehowa, naa mi mɔbɔ. Kwɛmɔ mimanehulu ni minaa yɛ mɛi ni nyɛɔ mi lɛ adɛŋ. Ao, bo mɔ ni owoɔ minɔ kɛjɛɔ gbohiiaje agboi lɛ amli, koni majaje oyijiemɔ lɛ fɛɛ yɛ Yerusalembii lɛ agboi lɛ amli. Mimli aaafli mi, ejaakɛ ohere miyiwala. Jeŋmaji lɛ egbee bu ni amɛ nɔŋŋ amɛtsa lɛ mli. Tsɔne ni amɛtsɔ amɛtee lɛ edu amɛ. Yehowa kɛ ejalɛ kojomɔ eha ale lɛ. Mɛi fɔji edu tsɔne ni amɛ diɛŋtsɛ amɛtsɔ lɛ. Mɛi fɔji kɛ mɛi fɛɛ ni hiɛ kpaa Nyɔŋmɔ nɔ lɛ baaya gbohiiaje. Shi ohiafo lɛ, jeee daa hiɛ aaakpa enɔ. Ohiafo hiɛnɔkamɔ efeŋ yaka kɛyaŋ naanɔ. Ao Yehowa, tee shi, kaaha adesa miiye kunim, hani akojo majimaji lɛ yɛ ohiɛ. Ao Yehowa, wo amɛhe gbeyei, koni majimaji lɛ ana ale akɛ gbɔmɛi adesai kɛkɛ ji amɛ. Lala 10. Sɔlemɔ ha jalɛ saneyeli. Ao Yehowa, mɛɛba okɛ mi teŋ ejɛkɛ nɛkɛ? Mɛɛba otee ohe yɛ fimɔ bei amli nɛɛ? Mɛi fɔji kɛ ntɛŋ haoɔ ohiafoi. Ha mɛi fɔji adu amɛ diɛŋtsɛ amɛtsɔne ni amɛtsɔ lɛ. Ejaakɛ mɔ fɔŋ lɛ, eshwãa efɔɔ etsuiaŋ sɛɛdii nibii anɔ, ni amimyelɔ lomɔɔ ni ekwaa Yehowa. Mɔ fɔŋ hewoo mli lɛ, etaooo Yehowa sɛɛgbɛ, eyiŋ fɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ko bɛ. Egbɛi fɛɛ shwereɔ be fɛɛ be. Okojomɔ lɛ kwɔ fe lɛ, ejwɛŋmɔ shɛɛɛ he, eyeɔ ehenyɛlɔi ahe fɛo. Ekɛɔ ehe akɛ: Eshiii mi kpu, ni amanehulu ko baŋ minɔ gbi ko gbi ko. Loomɔ kɛ kutumpɔo kɛ yiwaa eyi edaaŋ obɔ. Haomɔ kɛ efɔŋfeemɔ hɔɔ elilɛi shishi. Ewoɔ ka yɛ akrowai amli. Egbeɔ mɔ ni efeko nɔ ko yɛ nifiifiaŋ. Ejieɔ ehiɛ ekaa mɔ ni efi lɛ. Edakeɔ shi tamɔ jata yɛ olɔtɔ mli. Ewoɔ ka koni emɔ ohiafo. Ekɛ akpa duɔ ohiafo ni eshataa lɛ kɛyaa. Ekotoɔ shi, edakeɔ shi, ni mɛi ni he waaa lɛ gbeɔ ekaa mli. Mɔ fɔŋ susuɔ yɛ etsuiŋ akɛ, Nyɔŋmɔ hiɛ ekpa nɔ, ekɛ ehiɛ etee, ni enaŋ gbi ko gbi ko. Ao Yehowa, tee shi! Ao Nyɔŋmɔ, jiemɔ hewalɛ kpo! Ohiɛ akakpa nɔnalɔi lɛ anɔ. Mɛni hewɔ mɔ fɔŋ kwaa Nyɔŋmɔ, ni ekɛɔ yɛ etsuiŋ akɛ, etsɛŋ wɔ akɔntaabuu? Shi bo lɛ onaa nii, lɛɛlɛŋ bo lɛ okadiɔ haomɔ kɛ awerɛho fɛɛ, koni kɛ mɔ ni bɛ mɔ ko lɛ tu ehe ewo odɛŋ lɛ, oye obua lɛ, ejaakɛ bo ji awusai abualɔ. Fitemɔ yiwalɔ kɛ efɔŋfeelɔ hewalɛ lɛ, kɔlimɔ enifɔji anii lɛ kɛyashi beyinɔ ni onaaa eko dɔŋŋ. Yehowa ji maŋtsɛ kɛjɛ naanɔ kɛyashi naanɔ, jeŋmaji lɛ ahiɛ aaakpata kɛaajɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ. Ao Yehowa, oboɔ humii asɔlemɔ toi, owoɔ amɛ hewalɛ, ni obaa otoi shi ohaa mi, koni oye awusai kɛ mɛi ni awa amɛyi lɛ asane oha amɛ, koni gbɔmɔ adesa ni jɛ su mli akawo mɔ he gbeyei dɔŋŋ. Lala 11. Yehowa nɔ hiɛnɔkamɔ. Yehowa, bo abo mibaa. Mɛɛba nyɛkɛɔ mi akɛ, flikimɔ tamɔ loofɔlɔ kɛya gɔji lɛ anɔ? Ejaakɛ naa, yiwalɔi edro amɛgãi, ni amɛkɛ gãimlibii lɛ emamɔ kpãi lɛ anɔ koni amɛtsirɛ mɛi kpakpai yɛ dujiaŋ. Kɛji afite fane shi lɛ, mɛni jalɔ aaanyɛ afee dɔŋŋ? Yehowa yɛ esɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛŋ. Ŋwɛi emaŋtsɛsɛi lɛ ma. Ehiŋmɛi jwere nɔ ni gbɔmɛi adesai abii feɔ lɛ nɔ. Yehowa kaa jalɔ kɛ mɔ fɔŋ fɛɛ ekwɛɔ. Shi yiwalɔ lɛ, Yehowa miihi lɛ. Eeeha la ni tsoɔ grigri kɛ suɔ ana ashwie mɔ fɔŋ nɔ. Kɔɔyɔɔ ni mli edɔ la ekɛaagbala etoi. Ejaakɛ Yehowa lɛ, jalɔ ni, ni esumɔɔ jalɛ saneyeli. Mɔ ni ja aaana ehiɛ. Lala 12. Sɔlemɔ ha yelikɛbuamɔ. Yehowa, ye obua wɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔ ko bɛ dɔŋŋ, ni anɔkwafoi eta yɛ gbɔmɛi ateŋ. Mɔ fɛɛ mɔ lakaa enaanyo, amɛnaa dɔkɔbii kɛ amɛlilɛi miita. Yehowa aha mɛi ni wieɔ dɔkɔbii lɛ afee dioo, kɛ lilɛi ni shwãa nibii wuji lɛ, mɛi hu ni kɛɔ akɛ, wɔkɛ wɔlilɛi aaana nɔ ni wɔtaoɔ. Wɔnaabui lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔnɔ ni, namɔ yeɔ wɔnɔ nuŋtsɔ? Yehowa kɛɛ akɛ, akɛni awa ohiafoi ayi, ni mɛi ni efi amɛ kɛmɔ hewɔ lɛ, agbɛnɛ mate shi, ni mɔ ni shweɔ yiwalaheremɔ lɛ, mahere eyiwala. Yehowa shiwoi lɛ, shiwoi ni yɔɔ krɔŋŋ ni, amɛtamɔ jwiɛtɛi ni aka yɛ shikpɔŋ flɔnɔɔ mli, ni atsuu he nɔtoonɔtoo shii kpawo. Ao Yehowa, buu wɔhe, baamɔ wɔyi daa kɛjɛ nɛkɛ yinɔbii nɛɛ adɛŋ. Mɛi fɔji foɔ sa kɛkpeɔ, ni mɛi fɔji nyaa yaka saji ahe yɛ gbɔmɛi abii ateŋ. Lala 13. Sɔlemɔha yelikɛbuamɔ. Yehowa, kɛyaashi mɛɛ beyinɔ po ni ohiɛ aaakpa minɔ? Kɛyaashi naanɔ tɔɔ lo? Okɛ ohiɛ baatee mi kɛyaashi mɛɛ be? Mɛɛ be misusuma aaapiŋ, ni maye awerɛho yɛ mitsuiŋ gbi muu fɛɛ? Mɛɛ be mihenyɛlɔ aaawo ehe yɛ minɔ kɛyaashi? Ao Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, kwɛmɔ mi ni ohere mi nɔ. Tsiɛmɔ mi koni mikawɔ gbele wɔ. Kaaha mihenyɛlɔ miikɛɛ akɛ, miye enɔ, ni mihaolɔi lɛ akanya yɛ mishigbeemɔ hewɔ. Shi mi lɛ, osuɔmɔ ni tsakeee lɛ nɔ mihiɛ ka. Manya kɛ mitsui fɛɛ, ejaakɛ obaahere miyiwala. Ao Yehowa, mala maha o, ejaakɛ ofee mi ejurɔ. Lala 14. Gbɔmɛi ayitsoŋwalɛ. Kwashiai kɛɔ yɛ amɛtsuiŋ akɛ, Nyɔŋmɔ ko bɛ. Amɛfite ni amɛfeɔ nyaŋemɔ nii. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni feɔ nɔ kpakpa. Yehowa jɛɔ ŋwɛi ekɛɔ gbɔmɛi abii akɛ aleee nɔ eeena akɛ mɔ ko yɛ nilee lo, ni eetao Nyɔŋmɔ sɛɛ gbɛ lo. Amɛ fɛɛ amɛdu gbɛ, amɛ fɛɛ kwa amɛfite. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni feɔ ekpakpa, dabida, mɔ kome folo nɛkɛ bɛ. Ani nɔ fɔŋfeelɔi lɛ, amɛleee nii? Mɛi ni yeɔ mimaŋbii tamɔ ayeɔ kɔmi, ni amɛsɔleee amɛtsɛɛɛ Yehowa lɛ, amɛbɛ jwɛŋmɔ. Gbeyei kpele aaamɔmɔ amɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ kɛ jalɔ lɛ yɛ. Nɔ fɔŋfeelɔi aaanyɛ afite ohiafo yiŋtoo nɛ, shi kɛlɛ Yehowa ji ebobaahe. Ao, kulɛ Israel yiwalaheremɔ lɛ ajɛ Zion aba. Kɛji Yehowa ha emaŋ lɛ ku sɛɛnanii ekoŋŋ, no lɛ Yakob aaanya, ni Israel mii aashɛ ehe. Lala 15. Nɔ ni Nyɔŋmɔ taoɔ. Yehowa, namɔ aaabote obuu lɛŋ? Namɔ aaaja yɛ Zion, ogɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ? Namɔ baaba ejeŋ jogbaŋŋ, ni efeɔ nɔ ni ja, ni ewieɔ anɔkwale kɛ etsuiŋ fɛɛ? Mɔ ni kɛ elilɛi yeee mɔ he osheku, ni efeee enaanyo efɔŋ ko, ni ebɔɔɔ enaanyo gbɔmɔ ahora. Mɔ ni nyɛɔ mɛi fɛɛ ni Nyɔŋmɔ ekwa amɛ, shi moŋ ewoɔ mɛi ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ ahiɛ nyam. Mɔ ni kɛ eka kita ni eena amane yɛ he po lɛ, etsakeee. Mɔ ni kɛ shika efaaa ehe hekpa ni fe nine, ni eheee nyɔɔŋnii koni ewie eshi mɔ ni yeɔ bem. Mɔ ni feɔ enɛɛmɛi fɛɛ lɛ, edidaŋ kɔkɔɔkɔ. Lala 16. Hiɛnɔkamɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, buu mihe, ejaakɛ bo abo mibaa. Mikɛɔ Yehowa akɛ, bo ji minuŋtsɔ, osɛɛ lɛ, mibɛ nɔ kpakpa ko. Hetselɔi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, amɛ lɛ anunyam gbɔmɛi ji amɛ, ni miiye amɛhe tsuijurɔ. Shi mɛi ni yanyiɛɔ Nyɔŋmɔ kroko sɛɛ lɛ, amɛhaomɔi faa. Mifɔseŋ la ni amɛkɛba afɔleshaa lɛ mishwieŋ shi akɛ afɔle, ni mikɛ minaabu etsiŋ amɛgbɛi atã tete. Yehowa, bo ji minɔ fɛɛ nɔ, bo ohaa mi mihiɛmɔi nii fɛɛ, bo odɛŋ miwala yɔɔ. Mihusu kpãi eyaje he ni yɔɔ fɛo eha mi, lɛɛlɛŋ, mina gboshinii ni hi naakpa. Majie Yehowa, mɔ ni woɔ mi ŋaa lɛ yi, mitsui tete kɛ mi wieɔ nyɔɔŋ. Mikɛ Yehowa ema mihiɛ daa, akɛni eyɔɔ mininejurɔ nɔ nɛɛ, mididaŋ. No hewɔ lɛ, mitsui enyɔ mimli, ni misusuma tete miinya. Migbɔmɔtso hu yɛ shweshweeshwe, ejaakɛ oŋmɛŋ mihe ohaŋ gbohiiajeŋ, ni mɔ ni heɔ onɔ eyeɔ lɛ, enaŋ gbohiiajeŋ. Bo otsɔɔ mi wala gbɛ, ohiɛ lɛ miishɛɛ sɔŋŋ, ni mimii eshɛ kɛmiiya naanɔ. Lala 17. Mɔ ni efeko efɔŋ ko sɔlemɔ. Ao Yehowa, bo jalɛ sane toi. Too toi oha mibolɔmɔ lɛ. Feemɔ toi oha misɔlemɔ ni jeee amale ni lɛ toi. Bo diɛŋtsɛ buu mi bem, ejaakɛ bo onaa nɔ ni ja. Kɛji oka mitsui okwɛ, kɛ otao mimli nyɔɔŋ, ni oka mi okwɛ lɛ, onaŋ nɔ fɔŋ ko kwraa yɛ mimli. Mikɛ minaabu efeee efɔŋ. Yɛ gbɔmɔ adesai anifeemɔnii agbɛfaŋ lɛ, mibo odaaŋ wiemɔ lɛ toi, ni minyiɛɛɛ yiwalɔi agbɛ lɛ nɔ. Minane emɔ shi shiŋŋ yɛ ogbɛi lɛ anɔ, ni mishaneko. Ao Nyɔŋmɔ, miibo miitsɛ bo, ejaakɛ oohere mi nɔ. Pa otoi shi oha mi, ni obo miwiemɔi lɛ atoi. Jiemɔ onaakpɛɛ suɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo otsɔɔ mi. Ao, bo yiwalaherelɔ, ni okɛ ohewalɛ hereɔ mɛi ni taoɔ abobaa lɛ ayiwala kɛjɛɔ amɛhenyɛlɔi adɛŋ. Baamɔ miyi tamɔ abaa hiŋmɛi mli ajaŋmalaatɛ yi. Okɛ mi atee ofiji ashishi hɔɔŋ lɛ mli. Jiemɔ mi kɛjɛ mɛi fɔji ni waa mi yi, kɛ mihenyɛlɔi kakawuai ni ebɔle mi kɛkpe lɛ adɛŋ. Amɛkpliŋ amɛtsui, ni amɛnaaa mɔbɔ, ni amɛkɛ amɛnaabu wieɔ hewoo wiemɔi. Amɛjaa misɛɛ mɔ, amɛbɔleɔ mihe kɛkpeɔ kpula. Amɛjie amɛhiɛ amɛka mi, koni amɛtsi mi amɛtswa shi. Amɛtamɔ jata ni kɛ hiɛdɔɔ baatsirɛ emli lɛ loo. Amɛtamɔ jatabi ni ewo antɛo yɛ olɔtɔ mli. Ao Yehowa, tee shi owo mihenyɛlɔi lɛ, ni obutu amɛ. Okɛ oklante lɛ ajie misusuma yɛ mɔ fɔŋ lɛ dɛŋ. Yehowa, kɛ onineshiwalɛ ajie mi kɛjɛ gbɔmɛi ni amɛna amɛgbɛfaŋnɔ yɛ wala be nɛɛ mli lɛ adɛŋ. Ha amɛmusui ayimɔ obɔbɔ kɛ toigbalamɔ ni osaa oto oha amɛ lɛ, ni pii ashwɛ aha amɛbii kɛ amɛbii abii. Mi lɛ, mana ohiɛ yɛ jalɛ mli, ni kɛ mihiɛ tsɛ lɛ, mitsui aaatɔ, ejaakɛ mina bɔ ni oyɔɔ. Lala 18. David kunimyeli lala. Ao Yehowa, miisumɔ bo, bo ji mihewalɛ. Yehowa ji mitɛsaa kɛ mimɔɔ ni wa kɛ mijielɔ. MiNyɔŋmɔ kɛ mitɛsaa, mɔ mli ni mibaa bo yɛ. Bo ji mitsɛŋ kɛ miyiwalaheremɔ akloŋto. Bo ji mimɔɔ ni wa. Mibo mitsɛ Yehowa, mɔ ni sa yijiemɔ lɛ, ni ehere miyiwala kɛjɛ mihenyɛlɔi lɛ adɛŋ. Gbele kpãi lalaa mi, ni ŋshɔkei wuji lota mi. Gbohiiaje kpãi lalaa mi kɛkpe. Migbee gbele tsɔnei amli. Mifimɔ mli lɛ, mitsɛ Yehowa. Mibo mitsɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ koni eye ebua mi. Ejɛ sɔlemɔwe lɛ tɔ̃ɔ ni enu migbee, ni mibolɔmɔ lɛ bote etoiaŋ. Kɛkɛ ni shikpɔŋ lɛ kpokpo, ni gɔji lɛ afandeshi lɛ hu hoso, ni amɛjo bliblibli. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ mli efu. Lasu fã kɛjɛ egugɔ mli kɛtee ŋwɛi, ni la ni kpataa nii ahiɛ jɛ edaaŋ, ŋai ni miitso jɛ edaaŋ. Nyɔŋmɔ ha ŋwɛi kpoo enaa shi, kɛkɛ ni lɛ diɛŋtsɛ ebayi shi, ni duŋ ka pitii yɛ enajiaŋ shi. Eta kerub nɔ ni efiliki, eta kɔɔyɔɔ fiji anɔ kɛkpeleke shi oya. Ekɛ duŋ ha ehe, atatu kpii ni ewo lutulutu, eshi yɛ eyiteŋ tamɔ akatamansɔ. Nyɔŋmɔŋ tɛi kɛ ŋai ni miitso kpɛlɛ kɛtsɔ atatu kapitii lɛ mli kɛnyiɛ ehiɛ. Kɛkɛ ni Yehowa shi yɛ ŋwɛi tamɔ ŋwɛishimɔɔ, ni ŋwɛi flooflonyo lɛ wo egbee. Etsirɛ egãi mli bii lɛ, ni ekɛgbɛ ehenyɛlɔi lɛ eshwã. Eha srawa gbalagbalai, ni ekɛgbɛ amɛ eshwã kɛ foi. Ao Yehowa, oyiŋaa naa kɛ ogugɔŋ mumɔ gbɛɛmɔ naa ha ŋshɔ mli ŋkajai lɛ je kpo, ni je lɛ faneshi lɛ bakamɔ shi faŋŋ. Ekpã enine mli kɛjɛ ŋwɛi ni ebawo mi, ni egbala mi kɛjɛ nui babaoo mli. Ejie mi kɛjɛ mihenyɛlɔi lɛ ni he wa lɛ, kɛ mɛi hu ni he tsɛ̃ɔ mi lɛ adɛŋ, ejaakɛ amɛhe wa fe mi kwraa. Amɛbatua mi yɛ mimanehulu gbi lɛ nɔ, shi Yehowa ji mɔ ni fã mihe. Ejie mi kɛtee he ni lɛɛ lɛkɛtɛɛ. Ejie mi, ejaakɛ eyɛ mihe tsui. Yehowa to minajiaŋ yɛ mijalɛ naa. Ejuro mi, ejaakɛ muji ko bɛ mihe. Ejaakɛ miba mijeŋ yɛ Yehowa hiɛ, ni mijeko mi-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ yɛ gbɛ fɔŋ ko nɔ. Ejaakɛ miye emlai lɛ fɛɛ anɔ, ni mikuko ekpɔi lɛ eko eko mli. Shwɛmɔ ko bɛ mihe yɛ ehiɛ, ni miwieɔ mihe kɛjɛɔ nɔsha he. Yehowa to minajiaŋ yɛ mijalɛ naa, ejaakɛ muji ko bɛ midɛŋ yɛ ehiɛ. Yehowa, mɛi ni yeɔ bo anɔkwa lɛ, bo diɛŋtsɛ oyeɔ amɛ anɔkwa. Ni mɛi ni shwɛmɔ ko bɛ amɛhe lɛ, ojieɔ ohe kpo otsɔɔ amɛ akɛ bo diɛŋtsɛ lɛ shwɛmɔ ko bɛ ohe. Mɔ ni he tse lɛ, ojieɔ ohe kpo otsɔɔ lɛ akɛ oyɛ krɔŋŋ, ni mɔ ni bɛ eŋɛlɛnɔ lɛ, okɛ lɛ yeee. Mɛi ni baa amɛhe shi lɛ, ohereɔ amɛ, ni mɛi ni woɔ amɛhe nɔ lɛ, obaa amɛ shi. Ao Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, lɛɛlɛŋ bo ohaa mi kane, ni ohaa miduŋ mli kpɛɔ kɛ la. Lɛɛlɛŋ ohewalɛ naa lɛ, mabutu henyɛlɔi asafo. Mi-Nyɔŋmɔ hewalɛ naa lɛ, mahuru gbogbo. Nyɔŋmɔ nɛɛ, enifeemɔi fɛɛ hi kɛwula shi. Yehowa yeɔ eshiwoi anɔ. Eji tsɛŋ kɛha mɛi fɛɛ ni baa lɛ abo. Shi namɔ ji Nyɔŋmɔ kɛjɛ Yehowa sɛɛ? Ni namɔ ji wɔbobaahe yɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ? Lɛ ji Nyɔŋmɔ ni miaa mi kɛ hewalɛ, ni ehaa mifeɔ shweshweeshwe yɛ migbɛi fɛɛ mli. Eha minajiaŋ wa tamɔ ofrote, ni eŋɔ mi edamɔ gɔji anɔ shweshweeshwe. Etsɔɔ mi tawuu, koni manyɛ akɔɔble gãi po mli madɔ. Ao Yehowa, okɛ oyiwalaheremɔ tsɛŋ lɛ ehere miyiwala, ni ohewalɛ hiɛ mimli, ni oyibaamɔ lɛ eha mije agbo. Ohaa mifamɔ minaji zaŋzaŋ ni mishaneee. Mitiu mihenyɛlɔi lɛ ni minina amɛ. Mikpaleee kɛjeee amɛsɛɛ kɛyashi miplenee amɛ. Mitswia amɛnii bɔ ni amɛnyɛɛɛ shi amɛte dɔŋŋ. Amɛnyɔnyɔi yɛ minaji anaa. Ejaakɛ omia mi ni mina hewalɛ kɛha tawuu, ni oha mihenyɛlɔi lɛ nyɔnyɔi yɛ mihiɛ. Oha mihenyɛlɔi lɛ tsɔ amɛsɛɛ amɛha mi, ni mikpata mɛi ni nyɛɔ mi lɛ ahiɛ. Amɛbolɔ amɛtsɛ yelikɛbuamɔ, shi mɔ ko mɔ ko yeee ebuaaa. Amɛbolɔ amɛtsɛ Yehowa, shi efooo amɛdaaŋ. Miwie amɛ mɔnyɔmɔnyɔ, ni amɛtsɔ tamɔ mlu ni kɔɔyɔɔ loɔ kɛyaa. Miloo amɛ mishwie tamɔ blohuŋ ŋmɔtɔ. Oha mansɔŋ aba mi kɛ maŋbii ateŋ. Ofee mi majimaji lɛ atsɛ. Mɛi ni mileee amɛ po basɔmɔ mi. Maŋsɛɛbii ba amɛhe shi amɛha mi. Amrɔ nɔŋŋ ni amɛnu mihe lɛ, amɛkotoɔ mi. Maŋsɛɛbii atsui fã, ni amɛkɛ hekpokpomɔ je kpo kɛjɛ amɛmɔji lɛ amli kɛba. Yehowa hiɛ kã, ajie mitɛsaa lɛ yi, ni awo miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam. Nyɔŋmɔ ni tɛɔ mihe owele, ni ebaa maji ashi ewoɔ mishishi lɛ. Lɛ mɔ ni ehereɔ mi kɛjɛɔ mihenyɛlɔi adɛŋ. Hɛɛ, bo owoɔ minɔ yɛ mihenyɛlɔi anɔ, bo ojieɔ mi yɛ yiwalɔi adɛŋ. Enɛ hewɔ lɛ, Yehowa, majie oyi yɛ majimaji lɛ ateŋ, ni mala majie ogbɛi lɛ yi. Yehowa haa emaŋtsɛ lɛ yeɔ kunim kpleikplei, ni ejieɔ esuɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo etsɔɔ mɔ ni efɔ lɛ mu lɛ, ni ji David kɛ eshwiei lɛ kɛmiiya naanɔ. Lala 19. Nyɔŋmɔ anunyam ni yɔɔ adebɔɔ mli. Ŋwɛi gbaa Nyɔŋmɔ anunyam lɛ etsɔɔ, ni atatu jieɔ enine naa nitsumɔ lɛ kpo. Gbi fɛɛ gbi gbaa anunyam lɛ, ni nyɔɔŋ fɛɛ nyɔɔŋ shiɛɔ enilee lɛ. Anuuu gbee ko, anuuu wiemɔ ko, ni anuuu amɛgbee ko nɛ, shi kɛlɛ, nɔ ni amɛwieɔ lɛ kpeleɔ jeŋ fɛɛ, ni anuɔ yɛ he fɛɛ he. Nyɔŋmɔ eshi buu yɛ ŋwɛi eha hulu, ni hulu faa kɛjeɔ kpo, tamɔ ayemforo jeɔ kpo kɛjɛɔ epia mli, ni emlifilimɔ lɛ, etamɔ foidalɔ mlifilimɔ ni ekɛdaa foi. Ejeɔ yɛ ŋwɛi naagbee he kome, ni ebɔleɔ shi kɛyaa naagbee he kroko, ni nɔ ko nɔ ko eteee ehe yɛ enaa la lɛ hiɛ. Yehowa mla lɛ. Yehowa mla lɛ hi kɛwula shi, ehaa gbɔmɔ susuma naa hewalɛ hee. Yehowa mla lɛ maa shi shiŋŋ, ehaa humii leɔ nii. Yehowa kpɔi lɛ ja pɛ, ehaa mɔ tsui nyaa. Yehowa kitai lɛ yɛ krɔŋŋ, ehaa mɔ hiŋmɛi gbleɔ. Yehowa gbeyeishemɔ lɛ he tse, ehiɔ shi kɛyaa naanɔ. Yehowa kojomɔi lɛ anɔkwale ni, fɛɛ ja kɛmɔ shi. Amɛyɛ akɔnɔ fe shika, amɛfe shika krɔŋŋ tete. Amɛŋɔɔ fe wo, amɛŋɔɔ fe wo akpaku po. Asaŋ, nomɛi bɔɔ otsulɔ kɔkɔ. Amɛnɔyeli lɛ, sɛɛnamɔ kpele yɛ mli. Namɔ aaanyɛ lɛ diɛŋtsɛ etɔmɔi ena? Yehowa, jiemɔ mi kɛjɛ miduji atɔmɔi amli. Baamɔ mi otsulɔ miyi kɛjɛ eshai ni gbɔmɔ hiɛ kã he ni efeɔ lɛ mli. Kaaha eshai lɛ miiye minɔ, no dani mahi kɛwula shi, ni mihe aaajɛ tɔmɔi kpele amli. Yehowa, ha midaaŋ wiemɔ kɛ mitsuiŋ susumɔi asa ohiɛ, bo mitɛsaa kɛ mikpɔlɔ lɛ. Lala 20. Kunimyeli he sɔlemɔ. Yehowa abo bo toi yɛ ofimɔ gbi lɛ nɔ. Yakob Nyɔŋmɔ lɛ abu ohe. Ejɛ ehe krɔŋkrɔŋ lɛ eye ebua bo, ni ejɛ Zion ewaje bo. Ekai afɔlei lɛ fɛɛ kwa, ni oshãa afɔlei lɛ asa ehiɛ. Eha o nii ni otsui shwieɔ, ni eha oyiŋtoi fɛɛ aba mli. Wɔɔbɔ oshe kɛ nyamɔ yɛ okunimyeli hewɔ, ni wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi mli wɔɔshi wɔflaŋaa yɛ. Yehowa aha bo nɔ fɛɛ nɔ ni obiɔ lɛ. Agbɛnɛ mina mile akɛ Yehowa yeɔ ebuaa maŋtsɛ ni efɔ lɛ mu lɛ, ni eeejɛ eŋwɛi krɔŋkrɔŋ lɛ ebo lɛ toi, ni Yehowa aaha lɛ hewalɛ ni ekɛye kunim. Mɛi komɛi shwãa fɔɔ tayaa shwiilii anɔ, ni mɛi komɛi hu okpɔŋɔi anɔ. Shi wɔ lɛ, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ hewalɛ nɔ wɔshwãa wɔfɔɔ. Nakai mɛi lɛ, Amɛaatswia shi, ni amɛaanyɔnyɔi, shi wɔ lɛ, wɔɔte shi, wɔɔdamɔ shi shiŋŋ. Ao Yehowa, ha maŋtsɛ lɛ aye kunim. Kɛ wɔfo wɔtsɛ bo lɛ, heremɔ wɔnɔ. Lala 21, yijiemɔ yɛ kunimyeli hewɔ. Yehowa, ohewalɛ lɛ mli maŋtsɛ lɛ naa miishɛɛ yɛ, ni oyelikɛbuamɔ mli maŋtsɛ lɛ nyaa yɛ. Ni nɔ ni etsui shweɔ lɛ, ohaa lɛ, ni nɔ ni ebiɔ lɛ, okamaaa lɛ. Ejaakɛ okɛ nii kpakpai amli jɔɔmɔi kumaa lɛ, ni okɛ shika krɔŋŋ akekre fiɔ eyitso. Eba wala yɛ odɛŋ ni oha lɛ, wala kakadaŋŋ oduro lɛ. Oyelikɛbuamɔ hewɔ lɛ, enunyam lɛ da. Oduro lɛ wo kɛ agbojee. Ojɔɔ lɛ kɛmiiya naanɔ. Naa ni enaa bo haa emii shɛɔ ehe. Maŋtsɛ lɛ hiɛ ka Yehowa nɔ, ni ŋwɛi flooflonyo lɛ suɔmɔ ni tsakeee lɛ hewɔ lɛ, edidaŋ. Maŋtsɛ lɛ nine aaashɛ ehenyɛlɔi fɛɛ anɔ, mɛi ni nyɛɔ bo lɛ, onine aaashɛ amɛnɔ. Kɛ ojie ohe kpo lɛ, oooŋala amɛ tamɔ flɔnɔɔ mli la. Yehowa aaakpata amɛhiɛ yɛ emlifu lɛ naa, ni la lɛ aaashã amɛ wɛɛ. Oookpata amɛshwiei ahiɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, oookpata amɛbii hu ahiɛ kɛjɛ gbɔmɛi adesai ateŋ. Kɛ amɛjwɛŋ ohe efɔŋ, ni amɛto ohe ŋaa gbonyo lɛ, amɛyeŋ kunim. Ejaakɛ ooota ogãi lɛ oma amɛhiɛ, ni amɛaatsɔ amɛsɛɛ amɛjo foi. Ao Yehowa, wɔmiiwo onɔ gojoo yɛ ohewalɛ kpele lɛ hewɔ. Wɔbaala kɛjie ohewalɛ lɛ yi. Lala 22. Piŋmɔ blɔmɔ kɛ yijiemɔ lala. MiNyɔŋmɔ, miNyɔŋmɔ, mɛɛba okwa mi? Mɛɛba okɛ miyelikɛbuamɔ teŋ jɛkɛ nɛkɛ? Mɛɛba okɛ mikɛɛmɔ teŋ jɛkɛ nɛkɛ? Ao, miNyɔŋmɔ, mibolɔɔ shwane, shi ohereee mi nɔ. Mibolɔɔ nyɔɔŋ hu ni mijɔɔɔ mihe. Shi kɛlɛ, mɔ krɔŋkrɔŋ ji o. Mɔ kome pɛ ji ni Israel jieɔ kɛ lalai lɛ. Wɔtsɛmɛi lɛ he bo yi, ni amɛkɛ amɛhiɛ fɔ̃ onɔ ni ojie amɛ. Bo amɛbolɔ amɛtsɛ ni ohere amɛ. Bo onɔ amɛkɛ amɛhiɛ fɔ̃, ni amɛhiɛ gboii. Shi mi lɛ gɔgɔ mi kɛkɛ ji mi, mishɛɛɛ gbɔmɔ. Mɛi bɔɔ mi ahora, ni mɛi nyaŋeɔ mi. Mɛi fɛɛ ni naa mi lɛ yeɔ mihe fɛo. Amɛgbɛɔ amɛdaaŋ ni amɛhosoɔ amɛyitsei. Amɛkɛɔ akɛ, Tuu osane lɛ owo Yehowa dɛŋ. Hani lɛ ehere bo. Hani lɛ ehere mɔ he miishɛɛ ni eyɔɔ lɛ. Bo ojie mi kɛjɛ minyɛ musu mli. Ohiɛ mi shweshweeshwe beni mika minyɛ fufɔ naa. Kɛjɛ mifɔmɔ mli beebe aŋɔ mi aŋmɔɔ nɔ. Kɛjɛ beni minyɛ fɔ mi nɛɛ, bo ji miNyɔŋmɔ. Okɛ mi teŋ akajɛkɛ, ejaakɛ shi haomɔ ebɛŋkɛ mi, ni bualɔ ko bɛ. Henyɛlɔi babaoo ebɔle mi kɛkpe kpula tamɔ tsina hii. Amɛtamɔ Bashan tsina hii hewalɔi, ni efo sa ewo mihe. Amɛgbɛɔ amɛdaaŋ hatohato amɛwoɔ mi, ni amɛtamɔ jata kramakrama ni miihuu. Alo mi ashwie tamɔ nu, ni mitɔlɔ amli egoi, ni mitsui esiri yɛ mimli tamɔ wu akpaku. Misɛŋ egbi tamɔ ŋɛ sukomii. Mililɛi kpɛtɛ midaaŋ, ni oshi mi oŋmɛ su mli tamɔ gbonyo. Henyɛlɔi ebɔle mi kɛkpe tamɔ shifɔji. Mɛi fɔji asafo efo sa ewo mihe kpula, amɛtsirɛ miniji kɛ minaji. Manyɛ makane mimli wui fɛɛ, mihenyɛlɔi lɛ taa gãa amɛkwɛɔ mi. Amɛja mitadei lɛ amli amɛha amɛhe, ni mihebo lɛ amɛfɔ nɔ oshiki. Ao Yehowa, kaahi sɛɛ shɔŋŋ. Ao, bo mihewalɛ, feemɔ oya ni oye obua mi. Jiemɔ misusuma kɛjɛ klante naagbele mli. Heremɔ miyiwala kɛjɛ shifɔji lɛ adɛŋ. Jiemɔ mi kɛjɛ jatai adaaŋ. Heremɔ miyiwala kɛjɛ wuoyi akoji ateŋ. Majaje onifeemɔi lɛ matsɔɔ minyɛmimɛi lɛ, ni majie oyi yɛ asafo lɛ mli. Nyɛ Yehowa gbeyeishelɔi, nyɛjiea Yehowa yi. Nyɛ Yakob shwiei fɛɛ, nyɛwoa ehiɛ nyam, ni nyɛ Israel shwiei bluublu, nyɛkɛ woo ahaa lɛ. Ejaakɛ ekwaaa nanɔlɔ nɔnaa lɛ, ni ekuuu ehiɛ efɔɔɔ nɔnalɔ nɔ. Shi beni nɔnalɔ bo etsɛ lɛ lɛ, ehere lɛ nɔ. Bo ohaa mijieɔ oyi yɛ asafo kpele lɛ mli. Maye mishiwoi lɛ anɔ yɛ mɛi ni sheɔ bo gbeyei ni amɛjaa bo lɛ ahiɛ. Ohiafoi aaye nii ni amɛaatɔrɔ. Mɛi ni taoɔ Yehowa sɛɛgbɛ lɛ aaajie eyi. Amɛyi aaana wala kɛya naanɔ. Jeŋ koji ejwɛ lɛ aaakai, ni amɛaakpale kɛaaba Yehowa ŋɔɔ. Ni majimaji lɛ amli akutsei lɛ fɛɛ aaakula shi amɛja lɛ. Ejaakɛ maŋtsɛyeli lɛ Yehowa nɔ ni, ni lɛ eyeɔ majimaji lɛ anɔ. Lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ hewolɔi lɛ fɛɛ aaakoto. Mɛi ni egboi momo kɛ mɛi ni baagboi fɛɛ baakoto lɛ. Yinɔbii fɛɛ aaasɔmɔ lɛ. Gbɔmɛi baagba Nuŋtsɔ lɛ he sane atsɔɔ yinɔbii ni baa lɛ. Abaajaje atsɔɔ yinɔbii ni afɔko tete lɛ akɛ lɛ Yehowa lɛ ehere maŋ lɛ yiwala. Lala 23. Yehowa ji mikwɛlɔ. Yehowa ji mikwɛlɔ, nɔ ko nɔ ko he ehiaŋ mi. Ehaa mibuɔ shi yɛ lɛɛhei ni jwɛi frɔŋfrɔŋ yɔɔ. Ewaa mi kɛyaa nui ni he jɔ lɛ ahe. Ehaa minaa hewalɛ hee. Ekplaa mi kɛtsɔɔ jalɛ gbɛi anɔ yɛ egbɛi lɛ hewɔ. Asaŋ, kɛ minyiɛ gbele hɔɔŋ jɔɔ lɛŋ tete lɛ, misheee efɔŋ ko gbeyei, ejaakɛ okɛ mi yɛ. Otoo kplamɔ tso kɛ odɛŋhiɛmɔ tso lɛ, nomɛi shɛjeɔ mimii. Oŋmɛɔ mi okplɔ yɛ mihenyɛlɔi ahiɛ. Okɛ mɔ fɔɔ mu woɔ miyiteŋ. Mikpulu lɛ eyi kɛteke nɔ. Lɛɛlɛŋ, ejurɔyeli kɛ omɔbɔnalɛ aaanyiɛ misɛɛ yɛ miwala be lɛ fɛɛ mli. Ni asaŋ, mahi Yehowa we lɛ miwala gbii abɔ fɛɛ. Lala 24. Maŋtsɛ wulu lɛ. Shikpɔŋ lɛ kɛ enɔ nii fɛɛ lɛ, Yehowa nɔ ni. Ni je lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ mli lɛ, enɔ ni. Ejaakɛ lɛ eto shishi yɛ ŋshɔi ashishi tɔɔŋ, ni eha ema shi shiŋŋ yɛ fai anɔ. Namɔ aaakɔ Yehowa gɔŋ lɛ? Namɔ aaadamɔ he krɔŋkrɔŋ lɛ? Mɛi ni amɛdaaŋ bɛ esha ko, ni amɛtsuii amli tse. Mɛi ni kɛ amɛgbɔmɔtsei haaa yakayaka nifeemɔ, ni amɛkaaa amale kita. Gbɔmɛi ni tamɔ nɛkɛ lɛ, amɛaana jɔɔmɔ kɛaajɛ Yehowa dɛŋ. Amɛaana bɛŋbuu kɛaajɛ amɛyiwalaherelɔ Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ. Mɛnɛɛmɛi ji gbɔmɛi ni taoɔ esɛɛ gbɛ lɛ, mɛi ni baa Yakob Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Ao, nyɛ agboi, nyɛholea nyɛyitsei anɔ. Ao, nyɛ blema shinai, nyɛholea nyɛhe nɔ, koni anunyam maŋtsɛ lɛ aba mli. Namɔ ji anunyam maŋtsɛ nɛɛ? Lɛ ji Yehowa, hewalɔ kɛ kakalɔ. Lɛ ji Yehowa, ta mli kunimyelɔ lɛ. Nyɛgbelea agboi lɛ nyɛfɔa. Nyɛgbelea blema shinai lɛ, koni anunyam maŋtsɛ lɛ aba mli. Namɔ ji anunyam maŋtsɛ nɛɛ? Yehowa Taiatsɛ lɛ ni, lɛ ji anunyam maŋtsɛ lɛ. Lala 25. Sɔlemɔ kɛha kudɔmɔ kɛ hebuu. Ao Yehowa, bo miwoɔ misusuma nɔ mihaa. Ao mi-Nyɔŋmɔ, bo onɔ mihiɛ ka. Kaaha mihiɛ miishwie shi, kaaha mihenyɛlɔi lɛ miiye mi yɔɔ. Lɛɛlɛŋ, mɛi ni kɛ amɛhiɛ fɔɔ nɔ lɛ, ateŋ mɔ ko mɔ ko hiɛ eshwieŋ shi. Mɛi ni ji yaka atuatselɔi lɛ moŋ ahiɛ aaagboi. Ao Yehowa, ha male ogbɛi lɛ, tsɔɔmɔ mi otempɔŋ lɛ. Kplamɔ mi kɛnyiɛ onɔkwale lɛ mli ni otsɔɔ mi nii. Ejaakɛ bo ji miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ. Bo onɔ mihiɛ ka daa nɛɛ. Ao Yehowa, kaimɔ omɔbɔnalɛ kɛ omlihilɛ ni sɛɛ efooo lɛ, ejaakɛ amɛyɛ kɛjɛ blema beebe. Ao Yehowa, kaakai miblahiaŋ eshai kɛ tɔmɔi lɛ, shi moŋ kaimɔ mi yɛ omlihilɛ kɛ okpakpafeemɔ ni sɛɛ efooo lɛ hewɔ. Yehowa hi, ni jalɔ ji lɛ, hewɔ lɛ etsɔɔ eshafeelɔi gbɛ ni ja. Ekplaa heshibalɔi kɛnyiɛɔ jalɛ gbɛ nɔ, ni etsɔɔ mɛi ni he jɔ lɛ egbɛ lɛ. Suɔmɔ ni sɛɛ efooo kɛ anɔkwayeli sɔŋŋ ji Yehowa gbɛi fɛɛ, kɛha mɛi fɛɛ ni yeɔ ekpaŋmɔ lɛ kɛ ekpɔi lɛ anɔ lɛ. Ao Yehowa, ogbɛi lɛ hewɔ lɛ, ŋɔɔ mihe esha lɛ ofa mi, ejaakɛ eda. Mɔ fɛɛ mɔ ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ, lɛ Yehowa aaatsɔɔ lɛ gbɛ ni enyiɛ nɔ. Nɛkɛ gbɔmɔ lɛ eeeshwere, ni eshwiei aaaye shikpɔŋ lɛ nɔ. Mɛi ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ, amɛkɛbɔɔ naanyo ni ehaa amɛleɔ ekpaŋmɔ lɛ. Mihiŋmɛi kwɛɔ Yehowa gbɛ daa nɛɛ, ejaakɛ lɛ eeejie minaji kɛaajɛ yaa mli. Tsɔ ohiɛ oha mi ni ona mi mɔbɔ, ejaakɛ mɔ kome mɔ ji mi, minii yɛ mɔbɔ. Mitsui mli haomɔi lɛ fa. Jiemɔ mi kɛjɛ mifimɔi lɛ amli. Kwɛmɔ minɔnai lɛ kɛ mihaomɔi lɛ, ni okɛ mihe eshai lɛ fɛɛ afa mi. Kwɛmɔ mihenyɛlɔi lɛ, ejaakɛ amɛyi fa. Kwɛ bɔ ni amɛkɛ yiwaa nyɛɔ mi yakatswaa lɛ. Ao, buu miwala he ni ohere mi. Kaaha mihiɛ miishwie shi, ejaakɛ bo abo mibaa. Emumyeli kɛ jalɛ abaaa miyi, ejaakɛ bo gbɛ mikwɛɔ. Ao Nyɔŋmɔ, kpɔ̃ Israel kɛjɛ ehaomɔi lɛ fɛɛ mli. Lala 26. Gbɔmɔ kpakpa ko sɔlemɔ. Ao Yehowa, bu mi bem, ejaakɛ miiba mijeŋ jogbaŋŋ, ni mikɛ mihiɛ fɔɔ Yehowa nɔ kwraa ni migbaŋ afã. Ao Yehowa, taomɔ mimli ni oka mi okwɛ. Kaa mitsui kɛ mijwɛŋmɔ, ejaakɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ yɛ mihiɛ be fɛɛ be, ni minyiɛɔ yɛ onɔkwale lɛ mli. Mikɛ yakayaka gbɔmɛi traa shi, ni mikɛ osatofoi hu ebɔɔɔ. Minyɛɔ mɛi fɔji agwabɔɔ lɛ, ni mikɛ yiwalɔi hu traa shi. Ao Yehowa, mifɔɔ midɛŋ kɛtsɔɔ akɛ miyeko sɔ̃ ko, ni mibɔleɔ ofɔleshaa latɛ lɛ mijaa bo. Milaa shidaa lala waa, ni migbaa onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ fɛɛ. Ao Yehowa, misumɔɔ owe he ni oyɔɔ lɛ kɛ he ni onunyam lɛ yɔɔ lɛ. Kaakpata mihiɛ oshi eshafeelɔi anɔ, ni kaakpata miyiwala hiɛ ofata lashishwielɔi ahe. Kaaŋɔ mi ofata mɛi ni feɔ nifɔji anii, ni amɛheɔ nyɔɔŋnii lɛ ahe. Shi mi lɛ, mibaa mijeŋ jogbaŋŋ yɛ onunyamyeli mli. Heremɔ mi, ni ona mi mɔbɔ. Midamɔ he ni yɔɔ shweshweeshwe, majie Yehowa yi yɛ gwabɔɔ kpele lɛ mli. Lala 27. Yijiemɔ sɔlemɔ. Yehowa ji mila kɛ miyiwalaheremɔ, namɔ po gbeyei mashe? Yehowa ji miwala hewalɛ ni wa, namɔ hiɛ po mihe aaakpokpo yɛ? Kɛji efɔŋfeelɔi ni ji mihaolɔi kɛ mihenyɛlɔi ba amɛbatua mi, ni amɛmiitao mi amɛgbe po, amɛaatrɛ ni amɛaagbeegbee shi. Kɛji asafo ko gba ta ewo mi po, mitsui efaŋ. Kɛji ta te shi wo mi tete lɛ, no mli po lɛ, mana ekãa. Nɔ kome mibiɔ yɛ Yehowa dɛŋ, ni no sɛɛ gbɛ mitiuɔ, akɛ mahi shi yɛ Yehowa we lɛ miwala gbii abɔ fɛɛ, ni mana Yehowa lɛ ni makase nii hu yɛ esɔlemɔwe lɛ. Ejaakɛ fimɔ gbi lɛ nɔ lɛ, eeeŋɔ mi ehɔ ebuu lɛ mli, eeeŋɔ mi etee ebuu lɛ teemɔhe lɛ, eeewo mi edamɔ tɛsaa nɔ, ni eeewo minɔ yɛ mihenyɛlɔi ni ebɔle mi lɛ anɔ, ni mikɛ mlifilimɔ aaabɔ oshe, ni mashã afɔle yɛ ebuu lɛŋ. Mala ni matswa saŋku maha Yehowa. Ao Yehowa, kɛji mibo mitsɛ o lɛ, bo mi toi. Naa mi mɔbɔ ni ohere mi nɔ. Owiemɔ lɛ kɛɔ akɛ, nyɛtaoa mihiɛgbɛ. Yehowa, bo ohiɛgbɛ lɛ mitaoɔ nɛɛ. Kaaŋɔ ohiɛ otee mi, kaashwie otsulɔ yɛ mlifu naa. Bo ji miyelikɛbualɔ. Kaatsɛ mi ofɔ̃, ni kaakwa mi hu miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ. Kɛji mitsɛ kɛ minyɛ kwa mi tete po lɛ, bo Yehowa oobaa miyi. Ao Yehowa, tsɔɔmɔ mi ogbɛ lɛ, ni okpala mi kɛtsɔ tempɔŋ ni kã shi faŋŋ nɔ, ejaakɛ mihenyɛlɔi lɛ ayi fa. Kaaŋmɛɛ mihe oha tamɔ bɔ ni mihenyɛlɔi lɛ taoɔ lɛ, ejaakɛ amale odasefoi ete shi ewo mi, ni amɛmiishwe ni amɛwa mi yi. Shi kɛlɛ, miheɔ miyeɔ akɛ mana Yehowa mlihilɛ lɛ yɛ hiɛkãalɔi ashikpɔŋ nɛɛ nɔ. Kwɛmɔ Yehowa gbɛ. Wajemɔ ohe, ni ona tsui, ni okwɛ Yehowa gbɛ. Lala 28. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, bo mibolɔɔ mitsɛɔ nɛɛ. Bo mitɛsaa, kaatsimɔ otoi. Kɛji ofooo midaaŋ lɛ, matamɔ mɛi ni kpelekeɔ shi kɛyaa gbohiiaje lɛ. Kɛji mibo mitsɛ o koni ohere mi, ni mihole minijiaŋ nɔ mitsɔɔ ohe krɔŋkrɔŋ lɛ, bo mifaikpamɔ gbee lɛ toi. Kaalo mi kɛ yiwalɔi lɛ kɛ mɛi ni feɔ nɔ fɔji anii lɛ oshwie. Mɛi ni kɛ amɛnanemɛi wieɔ toiŋjɔlɛ wiemɔi, shi amɛtsuiiaŋ eyi obɔbɔ kɛ nɔ fɔŋ lɛ. Nakai nɔfɔŋfeelɔi lɛ, wo amɛ nyɔmɔ yɛ amɛnifeemɔ nii kɛ amɛnitsumɔ fɔji lɛ anaa. Wo amɛ nyɔmɔ yɛ amɛnine naa nitsumɔi lɛ anaa. Too amɛnajiaŋ bɔ pɛ ni sa amɛ. Akɛni amɛbuuu Yehowa nitsumɔi lɛ kɛ enine naa nitsumɔi lɛ, no hewɔ lɛ eeebutu amɛ ni amɛteŋ shi dɔŋŋ. Yijiemɔ aha Yehowa, ejaakɛ ebo mifaikpamɔ gbee toi. Yehowa ji mihewalɛ kɛ mitsɛŋ, enɔ mikɛ mitsui fɔɔ, ni eyeɔ ebuaa mi, ni minaa tsuijurɔ. Mikɛ milala aaada lɛ shi. Yehowa ji ewebii lɛ ahewalɛ, ni lɛ ji mɔ ni efɔ lɛ mu lɛ yiwalaherelɔ mɔɔ. Yehowa, heremɔ omaŋbii lɛ ayiwala, ni ojɔɔ owebii ni oŋɔ akɛ onɔ lɛ. Lɛɛ amɛ tamɔ tookwɛlɔ, ni ohiɛ amɛmli kɛya naanɔ. Lala 29. Yehowa gbee yɛ ahum mli. Ao, nyɛ ŋwɛibii, nyɛjiea Yehowa yi, nyɛkɛ anunyam kɛ hewalɛ ahaa Yehowa. Nyɛkɛ anunyam ni sa Yehowa gbɛi lɛ ahaa lɛ, nyɛkɛ hewulamɔ krɔŋkrɔŋ ajaa Yehowa. Anuɔ Yehowa gbee yɛ ŋshɔ nɔ, anunyam Nyɔŋmɔ lɛ miishi. Yehowa yɛ ŋshɔi wuji anɔ tete. Yehowa gbee lɛ yɛ hewalɛ. Yehowa gbee eye obɔ kɛ agbojee. Yehowa gbee lɛ kumɔɔ tsenedru lɛ. Yehowa kumɔɔ Lebanon tsenedru lɛ. Ehaa Lebanon gɔji lɛ tumɔɔ tamɔ tsinabi, ni ehaa Hermon gɔŋ tumɔɔ tamɔ tsina oblanyo. Yehowa gbee lɛ haa srawai gbalaa. Yehowa gbee hosoɔ shia ŋa lɛ. Yehowa hosoɔ Kadesh ŋa lɛ. Yehowa gbee haa odumtsei hosoɔ ni ehaa koomlitsei ayibai kpalaa. Ni yɛ esɔlemɔwe lɛ, mɛi fɛɛ bolɔɔ akɛ, Anunyam! Yehowa ta nu afua nɔ eeye maŋtsɛ. Yehowa miiye maŋtsɛ kɛmiiya naanɔ. Yehowa aaaha ewebii hewalɛ. Yehowa aaajɔɔ emaŋ lɛ kɛ toiŋjɔlɛ. Lala 30. Shidaa lala. Ao Yehowa, makamfo bo, ejaakɛ ojie mi, ni ohaaa mihenyɛlɔi aye mi yɔɔ. Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, mibolɔ mitsɛ bo, ni otsa mi. Yehowa, ojie misusuma kɛjɛ gbohiiaje. Kulɛ mifata mɛi ni yaa gbonyobu lɛŋ lɛ ahe. Shi mi lɛ, okpale mi kɛba walaŋ. Nyɛlaa nyɛjiea Yehowa yi, nyɛ mɛi ni ji emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ, ni nyɛjiea egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yi. Ejaakɛ ehiŋmɛitswaa kɛkɛ emlifu hiɔ shi, shi emlihilɛ lɛ hiɔ shi wala beiaŋ fɛɛ. Yaafo toɔ mɔ gbɛkɛ, shi miishɛɛ baa leebi. Mi lɛ, mikɛɛ yɛ mishweremɔ mli akɛ, mididaŋ gbi ko gbi ko. Ao Yehowa, omlihilɛ naa lɛ, oha mima shi shiŋŋ tamɔ gɔŋ. Shi moŋ, be ni okɛ ohiɛ tee mi pɛ ni mitsui fã. Bo Yehowa mibolɔ mitsɛ, ni bo Yehowa fai mikpa. Mɛɛ sɛɛnamɔ yɔɔ migbele he, kɛji mikpeleke shi kɛbote gbonyobu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli lɛ? Ani su aaajie oyi lo? Aloo eeejaje anɔkwale lɛ etsɔɔ? Ao Yehowa, bo toi ni ona mi mɔbɔ. Ao Yehowa, ye obua mi. Oha mikɔmɔyeli lɛ etsɔ miisɛɛ joo eha mi. Ojie mihe kpekpe lɛ, ni okɛ miishɛɛ ebu mi tamɔ mama. No hewɔ lɛ, misusuma aaajie oyi, ni emuaŋ enaa. Ao Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, mada bo shi daa kɛya naanɔ. Lala 31. Nyɔŋmɔ nɔ hemɔkɛyeli he sɔlemɔ. Ao Yehowa, bo aboo mibaa. Kaaha mihiɛ miigbo gbi ko gbi ko. Okɛ ojalɛ lɛ ahere mi. Ba otoi shi oha mi. Feemɔ oya ni ohere mi. Tsɔ mibobaa he tɛsaa kɛ mɔɔ ni wa ni okɛhere miyiwala. Hɛɛ, bo ji mitɛsaa kɛ mimɔɔ. Ogbɛi lɛ hewɔ lɛ, nyiɛmɔ mihiɛ ni otsɔɔ mi gbɛ. Jiemɔ mi kɛjɛ tsɔne ni amɛtsɔ yɛ teemɔ mli lɛ mli, ejaakɛ bo nɔŋŋ pɛ ji mibobaahe. Mitu mimumɔ miwo bo odɛŋ, ejaakɛ bo okpɔ mi. Ao Yehowa, bo Nyɔŋmɔ anɔkwafo. Minyiɛɔ mɛi ni kɛ amɛhiɛ fɔɔ yaka amagai anɔ lɛ, shi mi lɛ, Yehowa nɔ mihiɛ ka. Mimli aaafli mi, ni manya yɛ osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ hewɔ, ejaakɛ ona minɔnaa lɛ, ni ole mihaomɔ lɛ. Oŋmɛko mihe owoko henyɛlɔi lɛ adɛŋ, shi moŋ oha minane ena maahe. Ao Yehowa, naa mi mɔbɔ, shi efi mi. Mihiŋmɛii kɛ mikla kɛ migbɔmɔtso fɛɛ gbɔjɔ kɛ awerɛho sɔŋŋ. Shi miyeɔ ŋkɔmɔ miwala beiaŋ fɛɛ, ni midɔmɔɔ ŋtsɔi yɛ mifii lɛ amli. Mihe esha hewɔ lɛ, mihewalɛ nɔ egbɔ, ni miwui lɛ amli hu egbɔjɔ. Mitsɔ ahorabɔɔ nɔ miha mihenyɛlɔi. Mitsɔ jatsu kpele miha mihegbɛmɛi. Mitsɔ gbeyei nɔ yɛ minanemɛi ahiɛ. Mɛi ni naa mi yɛ blohuiaŋ lɛ joɔ minaa foi. Hiɛ ekpa minɔ tamɔ gbonyo ni ajie jwɛŋmɔ yɛ enɔ. Mitsɔ tamɔ gbɛ ko. Hɛɛ, minu mɛi pii ni miiwie ablɛbi. Gbeyei ebɔle mi kɛkpe be ni amɛtee miyi nɔ ajina, ni amɛkpaŋɔ miyi nɔ koni amɛkpata mihiɛ lɛ. Shi mi lɛ, bo Yehowa, onɔ mihiɛ ka. Mikɛɔ akɛ, bo ji mi-Nyɔŋmɔ. Miwala be lɛ yɛ odɛŋ. Jiemɔ mi kɛjɛ mihenyɛlɔi kɛ mɛi ni waa mi yi lɛ adɛŋ. Osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ hewɔ lɛ, heremɔ miyiwala. Kwɛmɔ mi otsulɔ, koni ona mi mɔbɔ. Ao Yehowa, kaaha ashwie mihiɛ shi, ejaakɛ bo miboɔ mitsɛɔ. Ha miyiwalɔi lɛ moŋ ahiɛ ashwie shi, ha amɛtɔ mu kɛya gbohiiaje. Ha amalelɔi lɛ amua amɛnaa, Mɛi ni kɛ hewoo kɛ heguɔgbee wieɔ wiemɔi ni esaaa shiɔ jalɔi lɛ. Ao, kwɛ bɔ ni omlihilɛ ni oyɔɔ kɛha mɛi ni sheɔ ogbeyei lɛ fa babaoo ha. Ojɛɔ otsɔɔ mɛi ni baabɔa bo lɛ yɛ gbɔmɛi ahiɛ. Oŋɔɔ amɛ oteɔ yɛ ohiɛteemɔhe lɛ mli, kɛjɛɔ mɛi ayinɔkpaŋmɔ lɛ amli, ni okɛ amɛ toɔ shweshweeshwe yɛ obuu lɛ mli. Yijiemɔ aha Yehowa, ejaakɛ ejie enaakpɛɛ suɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ kpo etsɔɔ mi, beni atua mi tamɔ maŋ ko ni asa eyi lɛ. Yɛ mitsui faa mli lɛ, mikɛɛ akɛ, ashwie mi kɛjɛ ohiɛ kɛtee sɛɛ shɔŋŋ. Kɛlɛ, beni mibo mitsɛ o lɛ, obo mifaikpamɔ toi. Nyɛsumɔa Yehowa, nyɛ hetselɔi fɛɛ. Yehowa baa anɔkwafoi ayi, shi henɔwolɔi lɛ, ewoɔ amɛ nyɔmɔ babaoo. Nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛhiɛ ka Yehowa nɔ, nyɛwajea nyɛhe ni nyɛfea ekãa. Lala 32. Esha jajemɔ kɛ eshai faa. Ajɔɔ mɔ ni akɛ etɔmɔ efa lɛ, ni atsumɔ ehe eshai lɛ. Ajɔɔ mɔ ni Yehowa enaaa nɔsha ko yɛ ehe, ni ebɛ mɔlakamɔ mumɔ lɛ. Beni mitsimɔ mihe esha nɔ lɛ, mita loo yɛ huumɔ ni mihuuɔ daa jenamɔ lɛ hewɔ. Ejaakɛ shwane kɛ nyɔɔŋ fɛɛ lɛ, onine tsii yɛ minɔ. Mimli hewalɛ fɛɛ ta, tamɔ bɔ ni latsaa be mli jeŋdɔlɛ haa nii amli nu ŋaa lɛ. Mijaje mihe esha lɛ mitsɔɔ o, ni minifɔjianii lɛ mitsimɔɔɔ nɔ. Mikɛɛ akɛ, majaje mitɔmɔi lɛ matsɔɔ Yehowa. Kɛkɛ ni okɛ mihe esha kɛ tɔmɔ lɛ fa mi. No hewɔ lɛ, anɔkwafoi fɛɛ asɔle atsɛ o, ni kɛji haomɔ babaoo ba tamɔ faa ni etue lɛ, eninaŋ amɛ. Bo ji mibobaahe. Amanehulu mli lɛ, bo obaa miyi. Okɛ miishɛɛ oshebɔɔ ebɔle mihe kɛkpe. Mi, Yehowa, mawo bo ŋaa ni matsɔɔ o gbɛ ni onyiɛ nɔ. Mihiŋmɛi aaaka ohe. Nyɛkatamɔa okpɔŋɔ loo teji okpɔŋɔ ni leee nii, ni akɛ manyoflɛ kɛ esɛɛ kpaa woɔ amɛ dani amɛhiɔ kudɔmɔ lɛ. Piŋmɔi babaoo yɛ ha mɔ fɔŋ lɛ, shi mɔ ni hiɛ ka Yehowa nɔ lɛ, suɔmɔ ni sɛɛ efooo ebɔle lɛ kɛkpe. Ao nyɛ jalɔi, nyɛmii ashɛa nyɛhe yɛ Yehowa hewɔ, ni nyɛmli afilia nyɛ. Nyɛbɔa oshe kɛ nyamɔ, nyɛ mɛi fɛɛ ni nyɛja kɛmɔ shi. Lala 33. Yijiemɔ lala. Nyɛ jalɔi, nyɛnyaa Yehowa he. Jalɔi anɔ ji akɛ amɛjie Yehowa yi. Nyɛjiea Yehowa yi kɛ saŋku, nyɛlaa nyɛjiea eyi kɛ kpaa 10 saŋku. Nyɛlaa lala hee nyɛhaa lɛ. Nyɛtswaa kpaa saŋku jogbaŋŋ, ni nyɛbɔa oshe waa. Ejaakɛ Yehowa wiemɔ lɛ, anɔkwale ni, ni etsuɔ enitsumɔi lɛ fɛɛ yɛ anɔkwale mli. Esumɔɔ jalɛ kɛ jalɛ saneyeli. Yehowa mlihilɛ lɛ ni sɛɛ efooo lɛ, eyi shikpɔŋ lɛ nɔ obɔtɔ. Yehowa wiemɔ naa abɔ ŋwɛi yɛ, ni ekɛɛmɔ naa abɔ hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋulami fɛɛ yɛ. Ebua ŋshɔ mli nu fɛɛ naa, efee lɛ bibioo tamɔ tɔ mli nii, ni shikpɔŋ lɛ shishibu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli nu babaoo lɛ, etsi naa eto nitoohe. Ha shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ ashe Yehowa gbeyei. Ha je lɛ mli bii fɛɛ he akpokpo yɛ ehiɛ, ejaakɛ lɛ ewie ni eba mli, lɛ efa ni je lɛ ma shi shiŋŋ. Yehowa haa majimaji lɛ ayitoi lɛ feɔ yaka, ni etswaa amɛyitoi lɛ efɔɔ. Yehowa yitoi lɛ hiɔ shi kɛyaa naanɔ, ni etswiaŋ susumɔi lɛ yɛ ha yinɔbii fɛɛ. Ajɔɔ maŋ ni eNyɔŋmɔ ji Yehowa, kɛ maŋ ni ehala akɛ lɛ diɛŋtsɛ enɔ lɛ. Yehowa jɛɔ ŋwɛi ekwɛɔ, ni enaa gbɔmɛi abii fɛɛ. Ejɛɔ he ni eta yɛ emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ, enaa shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ. Lɛ eshɔ mɛi fɛɛ atsui, ni enaa amɛnifeemɔi fɛɛ. Jeee tabilɔi babaoo haa maŋtsɛ yeɔ kunim. Jeee tawulɔi ekãalɔi hewalɛ kpele lɛ hereɔ eyiwala. Yakatswaa ni akɛ hiɛ fɔɔ ta yaa okpɔŋɔ nɔ kɛhaa kunimyeli. Ehewalɛ kpele lɛ nyɛŋ mɔ yiwalahere. Yehowa hiŋmɛi yɛ mɛi ni sheɔ lɛ gbeyei, ni amɛhiɛ ka esuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ nɔ lɛ ahe. Yehowa aaajie amɛ kɛaajɛ gbele mli, ni eeeha amɛyi aaana wala yɛ hɔmɔ be mli. Wɔmiikwɛ Yehowa gbɛ. Lɛ ji wɔbualɔ kɛ wɔtsɛŋ. Emli wɔnaa miishɛɛ yɛ, ejaakɛ egbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ wɔhiɛ ka. Ao Yehowa, ha osuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ kɛ wɔ ahi shi be abɔ ni wɔhiɛ ka onɔ nɛɛ lɛ. Yila 34. Nyɔŋmɔ mlihilɛ yijiemɔ. Majie Yehowa yi be fɛɛ be, eyijiemɔ aaaka midaaŋ daa nɛɛ. Mishwãa mifɔ̃ɔ Yehowa nɔ. Mɛi ni aye amɛ amim anu he koni amɛmii ashɛ amɛhe. Ao, nyɛkɛ mi akafoa Yehowa agbojee, ni nyɛhaa wɔfea ekome kɛjiea egbɛi lɛ yi. Mitao Yehowa sɛɛgbɛ, ni ehere mi nɔ, ni ejie mi kɛjɛ migbeyeishemɔ fɛɛ mli. Ŋɔɔ ohiɛ ofɔ̃ enɔ, ni ohiɛ eshwieŋ shi gbi ko gbi ko, shi moŋ ohiɛ aaaba nyam. Ohiafo bolɔ etsɛ Yehowa, ebo lɛ toi, ni ehere lɛ kɛjɛ ehaomɔi fɛɛ mli. Mɛi ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ, Yehowa bɔfo lɛ bɔleɔ amɛhe kɛkpeɔ, ni ejieɔ amɛ. Nyɛsaa nyɛnaa nyɛkwɛa, ni nyɛaana akɛ Yehowa ŋɔɔ. Ajɔɔ gbɔmɔ ni baa lɛ abo lɛ. Nyɛshea Yehowa gbeyei, nyɛ emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ, ejaakɛ mɛi ni sheɔ lɛ gbeyei lɛ, nɔ ko nɔ ko fiŋ amɛ. Efeɔ jatabii ni hɔmɔ yeɔ amɛ, shi mɛi ni taoɔ Yehowa sɛɛgbɛ lɛ, nɔ kpakpa ko ehiaŋ amɛ. Ao mibii, nyɛbaa, nyɛbaboa mi toi, mibatsɔɔ nyɛ bɔ ni asheɔ Yehowa gbeyei ahaa. Namɔ taoɔ akɛ eyi ana wala? Namɔ sumɔɔ akɛ etsɛ yɛ jeŋ ni ena nɔ kpakpa? Mɔ olilɛi mli ni okafee efɔŋ, mɔ onaabu hu mli ni okamale. Wie ohe kɛjɛ efɔŋ he ni ofee ekpakpa. Taomɔ toiŋjɔlɛ ni onyiɛ no sɛɛ. Yehowa hiŋmɛi kã jalɔi ahe, ni efeɔ toi ehaa amɛbolɔmɔi. Yehowa jieɔ ehiɛ ekaa efɔŋfeelɔi, koni akakai amɛ kwraa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛ jalɔi fo tsɛ Yehowa lɛ, eboɔ amɛ toi, ni ehereɔ amɛ kɛjɛɔ amɛfimɔi fɛɛ amli. Yehowa bɛŋkɛɔ mɛi ni hiɛnɔkamɔ etã, ni ehereɔ mɛi ni werɛ eho amɛhe lɛ. Jalɔ naa amanehulu babaoo, shi Yehowa jieɔ lɛ kɛjɛɔ fɛɛ mli. Ebaa ewui ayi shweshweeshwe, ewu kome foro nɛkɛ ekoŋŋ. Efɔŋ nɔŋŋ aaagbe efɔŋfeelɔ, ni mɔ ni nyɛɔ jalɔ lɛ aaabu lɛ fɔ. Yehowa hereɔ etsuji ayiwala, ni mɛi ni baa lɛ abo lɛ, ebuŋ amɛteŋ mɔ ko mɔ ko fɔ. Lala 35. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ao Yehowa, okɛ mɛi ni kɛ mi ena lɛ ana, okɛ mɛi ni kɛ mi wuɔ lɛ awu. Kɔ tsɛŋ wulu kɛ tsɛŋ bibioo, ni ote shi oye obua mi. Gbalamɔ akplɔ kɛ lema owo mɛi ni nyiɛ misɛɛ lɛ. Kɛɛmɔ misusuma akɛ, mi ji oyiwalaheremɔ. Mɛi ni nyiɛ misɛɛ ni taoɔ mi agbe lɛ, ha amɛhiɛ ashwie shi, ni amɛhe gua agbo. Mɛi ni jwɛŋɔ mihe efɔŋ lɛ, ha ashwie amɛ kɛku sɛɛ kɛ hiɛgbele. Beni Yehowa bɔfo lɛ shwieɔ amɛ kɛyaa lɛ, ha amɛtsɔ tamɔ tutuu yɛ kɔɔyɔɔ naa. Beni Yehowa bɔfo lɛ nyiɛ amɛsɛɛ lɛ, ha amɛgbɛ nɔ awo duŋ ni enɔ ashamɔ. Mifeko amɛ efɔŋ ko kwraa. Shi amɛtsɔ mi tsɔne amɛtee, koni edu mi, ni amɛtsa bu kwɔŋkwɔŋ, koni magbee mli ni magbo. Ha amɛhiɛ akpata trukaa. Ha tsɔne ni amɛ diɛŋtsɛ amɛtsɔ lɛ nɔŋŋ adu amɛ. Ha amɛgbee bu ni amɛtsa lɛ mli, ni amɛhiɛ akpata. Kɛkɛ lɛ misusuma mli aaafli lɛ yɛ Yehowa hewɔ. Mimii aaashɛ mihe, ejaakɛ ehere mi. Migbɔmɔtso muu lɛ fɛɛ aaakɛɛ akɛ, Ao Yehowa, namɔ tamɔ bo? Bo mɔ ni ohereɔ gbɔjɔlɔi kɛjɛɔ mɛi ni he wawa fe amɛ lɛ adɛŋ, ni ohereɔ gbedelɔi kɛ ohiafoi kɛjɛɔ mɛi ni yeɔ amɛ amim lɛ adɛŋ. Odasefoi yiwalɔi teɔ shi woɔ mi. Amɛbiɔ mi nibii ni mileee he nɔ ko. Amɛkɛ efɔŋ toɔ mi ekpakpa najiaŋ. Mikla tete etɔ biti. Shi mi lɛ, beni amɛhe yeɔ lɛ, mibu kpekpe. Mikɛ ŋmaahilɛ wa mihe yi, ni mima miyitso shi misɔle, tamɔ nɔ ni minaanyo loo minyɛmi nuu he ŋkɔmɔ miyeɔ lɛ. Minyiɛ mɔbɔmɔbɔ, ni mima miyi shi, tamɔ mɔ ko ni enyɛ egbo, ni eeye enyɛ he ŋkɔmɔ. Shi mi lɛ, kɛ mitɛ lɛ, amɛbuaa amɛhe naa kɛ miishɛɛ, amɛbuaa amɛhe naa amɛwoɔ mi. Ni ahetswalɔi ni mileee amɛ lɛ kpaaa mihe guɔ gbee. Amɛyeɔ mihe fɛo ni amɛfɔ̃ɔɔ. Amɛkpeɔ amɛnyɔnyɔɔŋtsɛ ashishi amɛwoɔ mi. Ao Yehowa, mɛɛ be oookwɛ enɛ kɛyashi? Jiemɔ mi kɛjɛ amɛdɛŋ hiɛkpatamɔ mli. Heremɔ miyiwala kɛjɛ jatai nɛɛ adɛŋ. Kɛkɛ lɛ mada bo shi yɛ asafo kpele lɛ mli. Majie oyi yɛ mɛi pii ahiɛ. Kaaha mɛi ni nyɛɔ mi yakatswaa lɛ miiye mi yɔɔ. Ni kaaha mɛi ni he tsɛɔ mi yakatswaa lɛ miikpɛkpɛɛ mi. Ejaakɛ amɛwieee hejɔlɛ wiemɔ, shi moŋ amɛfoɔ saji amɛshwieɔ mɛi ni he jɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ anɔ. Amɛgbɛɔ amɛdaaŋ hatoo amɛwoɔ mi, amɛkɛɔ akɛ, Yiɛ, yiɛ, Wɔna kɛ wɔhiŋmɛii. Ao Yehowa, bo diɛŋtsɛ ona. Kaafee diŋŋ. Ao Yehowa, okɛ mi teŋ akajɛkɛ kwraa. MiNyɔŋmɔ kɛ miNuŋtsɔ, kojomɔ oha mi. Wo ohe nɔ, ni oye misane lɛ oha mi. Ao Yehowa miNyɔŋmɔ, buu mi bem yɛ ojalɛ naa, ni kaaha mihenyɛlɔi lɛ miiye mi yɔɔ. Kaaha amɛmiikɛɛ yɛ amɛyiŋ akɛ, Gbee akle, nɔ ni wɔtaoɔ nɛ. Kaaha amɛmiikɛɛ akɛ, Wɔnine egbe lɛ. Mɛi ni nyaa yɛ mimanehulu hewɔ lɛ, ha ashwie amɛhiɛ shi, ni amɛhiɛ agboi. Mɛi ni woɔ amɛhe nɔ, ni amɛtsɛɔ amɛhe yɛ minɔ lɛ, ha amɛhiɛgbele kɛ hiɛguɔgbee lɛ atsɔ amɛhebo. Mɛi ni taoɔ mi ejurɔ lɛ, ha amɛbɔ oshe kɛ nyamɔ, ni amɛkɛɛ daa akɛ, Naa Nyɔŋmɔ je agbo. Lɛ enyaa etsulɔ ejurɔyeli he kɛ miishɛɛ. Kɛkɛ lɛ, majaje ojalɛ lɛ, ni majie oyi daa nɛɛ. Lala 36. Gbɔmɔ adesa yitsoŋwalɛ. Efɔŋ kɛ mɔ fɔŋ wieɔ yɛ etsuiŋ tɔɔ. Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ kome folo nɛkɛ bɛ yiwalɔ mli. Ejaakɛ mɔ fɔŋ lakaa lɛ diɛŋtsɛ ehe akɛ anaŋ enifɔɔjianii lɛ ni anyaŋe. Edaaŋ wiemɔi fɛɛ lɛ efɔŋ kɛ shishimɔi sɔŋŋ ni. Eshi nilee kɛ ekpakpafeemɔ sɛɛ. Etoɔ efɔŋfeemɔ he ŋaa be ni ekasaa nɔ, ni eyiɔ gbɛ fɔŋ nɔ. Nɔ fɔŋ ko kwraa bɛ ni enyaŋeɔ. Nyɔŋmɔ mlihilɛ. Ao Yehowa, osuɔmɔ ni sɛɛ fooo lɛ kwɔ kɛshiɔ ŋwɛi tɔɔ. Onɔkwayeli lɛ shiɔ atatuiaŋ tɔɔ. Ojalɛ nɔ kwɔlɛ tamɔ gɔŋ, ni okojomɔ mli kwɔlɛ tamɔ ŋshɔ mli kwɔlɛ. Ao Yehowa, bo ohereɔ gbɔmɔ kɛ kooloo fɛɛ yiwala. Ao Yehowa, osuɔmɔ ni tsakeee lɛ jara wa naakpa, ni gbɔmɛi abii baa bo yɛ ofiji ashishi hɔɔŋ lɛŋ. Amɛyeɔ owe lɛŋ nii babaoo amɛtɔrɔɔ naakpa, ni amɛnuɔ omlihilɛ lɛ tamɔ faa ni hoɔ. Ejaakɛ bo ji wala fɛɛ nubu, ni ola lɛ haa wɔnaa nii faŋŋ. Ao, ha osuɔmɔ ni tsakeee lɛ ahi shi daa aha mɛi ni le bo, ni oyiwalaheremɔ lɛ hu ahi shi daa aha mɛi ni ja kɛmɔ shi lɛ. Kaaha hewolɔ lɛ miinaanaa minɔ, ni kaaha yiwalɔ hu miiwo mi foi. Efɔŋfeelɔi lɛ jwere shi butuu nɛɛ, atsara amɛ atswa shi, ni amɛnyɛɛɛ shi amɛte dɔŋŋ. Lala 37. Gbɔmɔ fɔŋ kɛ gbɔmɔ kpakpa naagbee. Kaawo otsui he la yɛ efɔŋfeelɔi ahewɔ, asaŋ ohiɛ akakɔ mɛi ni feɔ nii ni ejaaa gbɛ nɔ. Ejaakɛ eyeŋ be ko ni aaafolɔ amɛ ashwie tamɔ jwɛi, ni amɛaaŋala tamɔ baafɔ. Ŋɔɔ ohiɛ ofɔ Yehowa nɔ ni ofee nɔ kpakpa, bɔ ni afee ni ohi shikpɔŋ lɛ nɔ shweshweeshwe. Ha omii ashɛ ohe yɛ Yehowa hewɔ, ni eeeha bo nii ni otsui shweɔ lɛ. Tuu ohe owo Yehowa dɛŋ, hemɔ lɛ oye, ni eeeye ebua bo. Eeeha ojalɛ akpɛ faŋŋ tamɔ hulu la, ni obemyeli hu aaaje kpo faŋŋ tamɔ shwane. Feemɔ dioo yɛ Yehowa hiɛ, ni oto otsui shi omɛ lɛ. Kaawo otsui he la yɛ mɔ ni egbɛ eja eha lɛ hewɔ. Kaawo otsui he la yɛ mɔ ni toɔ ŋaa fɔji ni etsuɔ he nii hu lɛ hewɔ. Kaaha omli miifu, ni omli akawo la kwraa. Kaawo otsui he la. Efɔŋfeemɔ mli pɛ ekɛ mɔ yaa. Ejaakɛ efɔŋfeelɔi lɛ, aaafolɔ amɛ ashwie, shi mɛi ni mɛɔ Yehowa lɛ, amɛaahi shikpɔŋ lɛ nɔ. Eshwɛ be fioo kɛkɛ ni mɔ fɔŋ lɛ bɛ dɔŋŋ. Oootao lɛ yɛ eshihilɛhe tete, shi onaŋ lɛ. Shi mɛi ni he jɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ aaatsɔ amɛnɔ, ni amɛmii aaashɛ amɛhe yɛ amɛshweremɔ babaoo hewɔ. Mɛi fɔji kpaŋɔ jalɔi ayi nɔ, ni amɛkpɛɔ amɛnyanyɔji ashishi amɛwoɔ amɛ. Shi Nuŋtsɔ lɛ ŋmɔɔ yiwalɔ lɛ, ejaakɛ ena akɛ enaagbee miiba. Mɛi fɔji egbala klante ni amɛdara amagai lɛ, ni amɛtsirɛ nɔnalɔi kɛ ohiafoi, ni amɛgbe mɛi ni feɔ nɔ ni ja. Amɛkɛ amɛklante lɛ aaagbegbe amɛ diɛŋtsɛ amɛhe, ni aaakumɔ amɛgai lɛ amli dukuduku. Nii fioo ni jalɔ yɔɔ lɛ hi fe mɛi fɔji babaoo anii. Ejaakɛ mɛi fɔji ahewalɛ lɛ, Nuŋtsɔ lɛ baakpata hiɛ, shi jalɔi lɛ, Yehowa hiɔ amɛmli shweshweeshwe. Mɛi ni shwamɔ bɛ amɛhe lɛ, Yehowa le amɛwala be, ni amɛshwiei aaahi shi kɛaatee naanɔ. Fimɔ be amli lɛ, amɛhiɛ gboŋ, ni hɔmɔ be mli hu lɛ, amɛaatɔrɔ. Shi mɛi fɔji lɛ, amɛhiɛ aaakpata. Yehowa henyɛlɔi lɛ, amɛnunyam tamɔ ŋwɛi fɔfɔi. Amɛaata tamɔ lasu. Gbɔmɔ fɔŋ faa shika yɛ mɔdɛŋ ni ewooo. Shi jalɔ dɛŋ kpɔɔ, ni ehaa mɔ nɔ. Mɛi ni Yehowa ejɔɔ amɛ lɛ, shikpɔŋ lɛ aaatsɔ amɛnɔ. Shi mɛi ni alomɔ amɛ lɛ, aaaplene amɛ. Gbɔmɔ nanefaamɔi fɛɛ lɛ, Yehowa dɛŋ eyɔɔ. Ni mɔ ni Yehowa mii shɛɔ ehe lɛ, ehaa enane mɔɔ shi. Kɛ nakai gbɔmɔ gbee shi lɛ, ekaŋ jɛi, ejaakɛ Yehowa hiɛ enine mli. Sa lɛ, gbekɛ ji mi, ni agbɛnɛ mitsɔ nuumo. Shi minako jalɔ ko ni akwa lɛ, ni eshwieee mlisinsɛŋ aboloo pɛŋ. Ehaa mɔ nɔ daa nɛɛ, ni efaa mɔ nɔ, ni eshwieee tsɔɔ jɔɔmɔ. Wi ohe kɛjɛ efɔŋ he, ni ofee ekpakpa, ni oohi shikpɔŋ lɛ nɔ kɛaatee naanɔ. Ejaakɛ Yehowa sumɔɔ jalɛ saneyeli, ekwaŋ emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ. Abaabaa jalɔi ayi kɛya naanɔ, shi mɛi fɔji ashwiei lɛ, aaakpata amɛhiɛ. Jalɔi lɛ, shikpɔŋ lɛ aaatsɔ amɛnɔ, ni amɛaahi nɔ kɛya naanɔ. Jalɔ naabu wieɔ nilee wiemɔ, ni elilɛi wieɔ nɔ ni ja. Etoɔ Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ yɛ etsui mli, ni eshiii sɛɛ kɔkɔɔkɔ. Efɔŋfeelɔ gbɔbeɔ jalɔ ni etaoɔ lɛ egbe. Shi Yehowa eŋmɛŋ jalɔ he ewoŋ ehenyɛlɔ lɛ dɛŋ, ni abuŋ jalɔ fɔ hu yɛ kojomɔ mli. Mɛɛ Yehowa ni onyiɛ egbɛ lɛ nɔ, ni eeewo onɔ koni shikpɔŋ lɛ atsɔ onɔ, ni ooona mɛi fɔji lɛ ahiɛkpatamɔ. Mina mɔ fɔŋ yiwala ko ni eewa yi, ni eewo ehe nɔ tamɔ Lebanon tsenedru tso. Fee sɛɛ lɛ, mitsɔ jɛi ekoŋŋ kɛho, ni naa, ebɛ jɛi. Mitao lɛ moŋ, shi anaaa lɛ. Kadimɔ mɔ ni hi kɛwula shi, ni okwɛ mɔ ni ja. Toiŋjɔlɛ gbɔmɔ lɛ, eshwiei shwereɔ babaoo. Shi efɔŋfeelɔi lɛ, aaakpata amɛ fɛɛ amɛhiɛ, ni efɔŋfeelɔi ashwiei lɛ hu aaakpata amɛhiɛ. Yehowa hereɔ jalɔi ayiwala. Lɛ ji amɛbobaahe yɛ haomɔ be mli. Yehowa yeɔ buaa amɛ, ni ehereɔ amɛyiwala. Ekpɔ̃ɔ amɛ kɛjɛɔ yiwalɔi adɛŋ, ni ehereɔ amɛ, ejaakɛ amɛbaa lɛ abo. Lala 38. Mɔ ni ehao sɔlemɔ. Ao Yehowa, kaaka mi yɛ omlifu naa, ni kaagbala mitoi yɛ omlila naa. Ejaakɛ ogãimɛi bii lɛ etsulɔ mimli, ni onine etsii yɛ minɔ. Omlifu hewɔ lɛ, mihewoji ejɔɔɔ mi. Mihe eshai ewo mi hela. Ejaakɛ minishaianii lɛ esu mi, etamɔ jatsu ni tsii yɛ minɔ. Mikwashiafeemɔ hewɔ lɛ, mifaji lɛ ekpɔtɔ, eeje fu. Midɔkɔmɔɔɔ ni mikumɔ, jenamɔ muu fɛɛ lɛ minyiɛ mɔbɔmɔbɔ. Ejaakɛ mihɛ mli miisha mi, ni mibɛ gbɔmɔtso hewalɛ. Migbɔjɔ ni mikumɔ kwraa. Mitsui miiwa mihe, no hewɔ ni mikɛmɔɔ lɛ. Nuŋtsɔ, ole mishweenii fɛɛ, mihuumɔ lɛ akɛtekoo. Mitsui tswaa kplakpla. Mihewalɛ miitã, ni mihiŋmɛii amli la egbo. Minanemɛi kɛ mihemɛi tsiɔ amɛhe kɛjɛɔ mihe yɛ mihe faji lɛ ahewɔ, ni miwekumɛi hu damɔɔ sɛɛ flɛŋŋ. Mɛi ni taoɔ mihiɛ akpata lɛ, etsɔ amɛtsɔnei lɛ. Mɛi ni taoɔ mi awui aye lɛ, amɛkɛ amɛlilɛi fiteɔ mi, ni amɛkpaŋɔ miyi nɔ be fɛɛ be. Mitamɔ toimulɔ, minuuu nii, ni mitamɔ mumui, minyɛɛɛ mawie. Hɛɛ, mitamɔ mɔ ko ni nuuu nii, mɔ ni nyɛɛɛ sane po naa ejie. Shi kɛlɛ, bo Yehowa onɔ mihiɛ kã. Ao Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, bo obaaha mi hetoo. Shi mifaikpamɔ ji akɛ, kɛ misha ni migbee shi lɛ, kaaha mihenyɛlɔi, mɛi ni woɔ amɛhe nɔ yɛ minɔ lɛ miiye mi yɔɔ. Shi mi lɛ, miihe magbee shi, ni mikã he miipiŋ lolo. Mijaje mitɔmɔ lɛ, mihe esha lɛ miidɔ mi naakpa. Mɛi ni nyɛɔ mi yakatswaa lɛ, amɛhe wa fe mi, ni mɛi ni he tsɛɔ mi efolo lɛ, ayi fa naakpa. Mɛi ni ŋɔɔ efɔŋ toɔ ekpakpa ni mifeɔ najiaŋ lɛ, ete shi ewo mi, ejaakɛ mi lɛ, mifeɔ ekpakpa. Ao Yehowa, kaakwa mi, ao mi-Nyɔŋmɔ, okɛ mi teŋ akajɛkɛ. Ao Nuŋtsɔ, miyiwalaherelɔ, ofainɛ, ba mramra ni obaye obua mi. Lala 39. Mɔ ni miipiŋ he esha jajemɔ. Mikɛɛ akɛ, Male mihenɔkwɛmɔ koni mikɛ mililɛi akafee esha. Mawo minaabu manyoflɛ be mli ni mɛi fɔji yɔɔ mihiɛ nɛɛ. Mitɔ mu, ni mitswaaa misɛŋ. Mimuaa minaa, shi fɛɛ yakatswaa, mipiŋmɔ lɛ dɛŋ mi. Mitsui mli miishã mi, babaoo ni misusuɔ miyiŋ lɛ. Babaoo ni mitsui miishã lɛ wuɔwu ji no. Kɛkɛ ni migbele minaa mikɛɛ: Yehowa, ha male minaagbee kɛ miwala gbii lɛ ayibɔ, bɔ ni ji, ha male tsɛ ni mitsɛŋ lɛ. Naa, ofee miwala gbii kuku lɛ tamɔ dɛlɛɛmɔ, ni miwala be lɛ jeee nɔ ko nɔ ko yɛ ohiɛ. Bɔ fɛɛ bɔ ni gbɔmɔ adesa yɔɔ lɛ, kɛ edamɔ nɔ akɛ mɛ, lamɔ kɛkɛ ji lɛ. Lɛɛlɛŋ, gbɔmɔ fɛɛ gbɔmɔ lɛ ehoɔ eyaa tamɔ hɔɔŋ. Anɔkwa, egbaa ehe naa yakatswaa. Etiaa nii anaa, tsɛbelɛ eleee mɔ ni baaye. Ni agbɛnɛ Nuŋtsɔ, mɛni mimɛɔ? Mihiɛnɔkamɔ fɛɛ ji bo. Kpɔ̃ mi yɛ mitɔmɔi lɛ fɛɛ mli. Kaaha kwashia miibɔ mi ahora. Mitɔ mu, mitswaaa misɛŋ, ejaakɛ bo oha mipiŋ. Kaagwao mi dɔŋŋ, yii ni oyiɔ mi lɛ eha migbede. Okãa gbɔmɛi adesai ahiɛ yɛ esha hewɔ, ni ofiteɔ nɔ fɛɛ nɔ ni jara wa haa amɛ tamɔ omlɛgɛ fiteɔ. Ao Yehowa, bo mifaikpamɔ lɛ toi, ni ofee toi oha mikɔmɔyeli lɛ. Mihiɛ yaafonu lɛ hewɔ lɛ, kaamua onaa, ejaakɛ oshikpɔŋ nɛɛ nɔ gbɔ kɛkɛ ji mi, mɔ kpɔŋ tamɔ mitsɛmɛi lɛ nɔŋŋ. Foo mlifu lɛ sɛɛ, koni mana miishɛɛ fioo dani mashi biɛ maya. Lala 40. Yijiemɔ lala. Mikɛ tsuishitoo kwɛ Yehowa gbɛ, ebɛ etoi shi, ni enu mibolɔmɔ lɛ. Efã mi kɛjɛ hiɛkpatamɔ bu lɛ mli, ejie mi kɛjɛ ŋmiamɔ lɛ mli, ni ekɛ minaji mamɔ tɛsaa nɔ, ni eha minane mɔ shi. Etsɔɔ mi lala hee ko lamɔ, no ji lala ni akɛjieɔ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ yi. Mɛi babaoo aaana, ni amɛaashe gbeyei, ni amɛkɛ amɛhiɛ aafɔ Yehowa nɔ. Ajɔɔ gbɔmɔ ni ŋɔɔ ehiɛ efɔɔ Yehowa nɔ, ni ekɛ hewolɔi ebɔɔɔ, ni ekɛ mɛi ni duɔ gbɛ kɛyanyiɛɔ amale nyɔŋmɔi asɛɛ lɛ hu ebɔɔɔ lɛ. Ao Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, onaakpɛɛ nibii lɛ fa babaoo ha wɔ, ni ojwɛŋmɔ ni oyɔɔ yɛ wɔhe lɛ hu fa naakpa. Mɔ ko bɛ ni akɛ lɛ aaato ohe. Kɛji majaje ni mawie he lɛ, amɛfa fe bɔ ni aaanyɛ akane. La afɔle kɛ niyenii afɔle lɛ, onyɛɛɛ he, shi moŋ ogbele otoi faŋŋ. Shãa afɔle kɛ esha afɔle hu otaooo. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Naa mi, miba. Mi ni aŋma mihe sane yɛ wolokpo lɛ mli lɛ. Mi-Nyɔŋmɔ, miŋmɛɔ minaa akɛ mafee osuɔmɔnaa nii. Omla lɛ yɛ mitsui mli. Ao Yehowa, mijaje kpɔmɔjurɔ sane lɛ yɛ asafo kpele lɛ mli. Naa, ole hu akɛ mimuako minaa. Oyelikɛbuamɔ ni okɛhereɔ miyiwala lɛ, mitsumɔko nɔ yɛ mitsui mli. Mijaje anɔkwayeli lɛ kɛ oyiwalaheremɔ lɛ mitsɔɔ. Mishiuko osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ anɔkwale lɛ nɔ yɛ asafo kpele lɛŋ. Ao Yehowa, kaakamɔ mi omɔbɔnalɛ lɛ. Ha osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ onɔkwale lɛ abaa miyi daa. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ejaakɛ efɔji ni anyɛŋ akane ebɔle mi kɛkpe. Mihe eshai lɛ fa fe mi, bɔ sɔŋŋ ni minyɛɛɛ mihiɛ nɔ mawo. Amɛfa fe miyiteŋ tsɔi, mitsui po efã yɛ mimli. Ao Yehowa, ofainɛ ni ojie mi. Ao Yehowa, ye obua mi oya. Mɛi ni taoɔ mihiɛ akpata lɛ, ha amɛhiɛ agboi, ni amɛhiɛ ashwie shi. Mɛi ni taoɔ mi awui aye lɛ, ha amɛku amɛsɛɛ, ni amɛhe guɔ agbo. Mɛi ni kɛɔ mi akɛ, Gbee biakle lɛ, ha amɛhe ajɔ amɛhe yɛ amɛhiɛgbele lɛ hewɔ. Shi moŋ, ha mɛi fɛɛ ni taoɔ osɛɛgbɛ lɛ anya, ni amɛmii asha amɛhe yɛ omli. Mɛi ni sumɔɔ odɛŋ yiwalaheremɔ lɛ akɛɛ daa akɛ, Yehowa je agbo. Tsɛbelɛ ohiafo ji mi ni efi mi moŋ nɛ, shi kɛlɛ, Nuŋtsɔ lɛ jwɛŋɔ minɔ. Ao mi-Nyɔŋmɔ, bo ji mibualɔ kɛ mikpɔlɔ. Kaatsɛ kwraa kwraa. Lala 41. Helatsɛ ko sɔlemɔ. Ajɔɔ mɔ ni jwɛŋɔ ohiafo nɔ. Gbi fɔŋ nɔ lɛ, Yehowa aaahere lɛ. Yehowa aaabaa eyi ni eeena wala, ni aaajɔɔ lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni oŋɔŋ lɛ owoŋ henyɛlɔi ni taoɔ lɛ lɛ adɛŋ. Yehowa aaatsɔmɔ lɛ yɛ ehela saa nɔ, ni eeetsa ehelai fɛɛ tswɛm eha lɛ. Mi lɛ, mikɛɛ akɛ, Ao Yehowa, naa mi mɔbɔ ni otsa mi, ejaakɛ mifee esha mishi bo. Mihenyɛlɔi lɛ wieɔ mihe kɛ jwɛŋmɔ fɔŋ. Amɛkɛɔ akɛ, Mɛɛ be eeegbo ni egbɛi aaalaaje kwraa hu? Kɛji mihenyɛlɔi lɛ ba misramɔ lɛ, amɛkwaa amɛwieɔ asato wiemɔi. be mli ni amɛmlijwɛŋ efɔŋ yɛ amɛtsuiaŋ, ni kɛ amɛje kpo lɛ, amɛyagbaa no. Mɛi fɛɛ kwa ni nyɛɔ mi lɛ, amɛwieɔ mihe ablɛbi, ni amɛsusuɔ efɔŋ amɛhaa mi. Amɛkɛɔ akɛ, Gbele hela ni emɔ lɛ lɛ, ni shi ni eka nɛɛ eteŋ shi. Mi diɛŋtsɛ misheŋtsɛ po ni miheɔ lɛ miyeɔ, mɔ ni yeɔ midɛŋ aboloo lɛ efa ntiɛ eshi mi. Shi bo Yehowa, naa mi mɔbɔ ni otee mi shi, koni mawo amɛhe nyɔmɔ. Enɛ mikɛ ale akɛ oyɛ mihe tsuijurɔ lɛɛlɛŋ. Ejaakɛ mihenyɛlɔi yeko minɔ kunim. Owoɔ minɔ ejaakɛ mifeɔ nɔ ni ja, ni oto mi yɛ ohiɛ kɛmiiya naanɔ. Ajie Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ yi kɛjɛ naanɔ kɛyashi naanɔ. Amen. Amen.